Kata Walilia lia oh, tufungulie twafa watalia Lia, lia. Lia, lia. Siku hiyo ya mwisho watu wa watu iko Igo toba ase watu. Ase ebinto ebi nabio bikogenda we are moving fast na ekero rinde togocha iga iga we coming as a team that is so therapeutic asore ntogocha twaba so hard na gekogera most of the times omonto akombori ng'a mokate sometimes ekero nkobara i feel good nonye na ekero mogocha mwa mwagera nebe emechando Iga. yane Okay. Eki negekogera togocha iga ekero rituko. We are coming every Sabbath morning togoicha asore so that you can share with us, we can share with you. Ebinto binde mbire bire ebike lakini ni nebiamana. If you ask my brother, my senior brothers here, in their relationship with their marriage, ase oboamate bwabo bw'enywomo. Ebinto mbire ebinene. Boria Emily, boria Linet. Nabagoteba ebinto mbire nyowe ebiya nkogera otango nkare twatiganete. Lakini mbatiganeti. Lakini obonto mbore obo bo tiga ng'anchere, inwe abanene tini abwo, ng'anchere ntabe bono ekanisa tori mogokora kende gionsi. Obochinga mbore obosinini, obosinini, that the those bochingas are stuck in their hearts. Bakoba no nonya naye iga abwo nore ase enyomba. Obonto mbore obosinini obosinini that they mean a lot to you. Ebinto biria ebinene ebinene mbiri ko rigereria mono lakini obonto oboke oboke nabwo ko mean. What do I mean? Ng'a ko enekia ng'a omonto mogoshiriki nere ekanisa buna okogenda rituko ria rero, buna ogoika ororo, enekia ng'a nkogokia ore omonto, nkoigwa are ng'a ndikae esabato egocha. Yaani otwara that sense of waiting eh. Yaani ng'a enyuomo eye yanyarire, lakini ndikae esabato egocha, na esabato eke egoika and then life will be better. Eh, omorugi oo, gose omwana oo, gose omogaka oo, gose abana bao, gose abaibori bao, they can feel they are down. Lakini ekero okoramotebia aye you, ndarabatebie wiki eria, tari eya eria, arenge ogembo, ikoba, South Mugirango. Igo. South Ah, Mugirango. ah, yari tari South Mugirango, Mbomachoge. Ah, The other. Mugirango. Ikoba. Kanzaki. Ikoba Central. Eh, Mugirango. Eri Mbogirango ere. Sobo Joseph gose ki? Sobo Joseph ki omorisia? Omorisia oyo. Ore ore Lisine boundary. Oyo nakonyete. Nogwachire. Mbogirango. Omorisia gwakorete ki? Ori mokoiberana. Ori moiberanete amate. Tinkomanyete tikomanya. Nirwe ase oyio ororo. Baria boiberanete nabo timanyeti oyoiberete inwe igoro yaino. Inchera. Emechando yane na inche nimbwate. Bono rero nchakoria eri Ori ni- ori tari ko ori tari kwende twagochi. Mbogirango, Mbogirango. Eri Mbogirango. Eh, Actually, it is counted under Tabaka district. ah, eh, ni Ikonge district. Ri, esquare. Eh, Ikonge Mbomachoge. Bomachoge. Yeah. Thank you. No gabo. What happened eh? Kimana ngina kote ngebe wiki ego. Eria. Kwanza kora the years kwa nge wiki eri ngwato misi ma kwa ndre story. Nge kwa renge to paka tukabori na kitoko era sabantu. Eh, gokwana tore nse ino. Twakore. So inche nange master of ceremonies. And then eh, pole akina Salim, pole Kefa, pole Paris na abana bamino bonsi. What was there? Ekero ngo introduce a family. Mm -hmm. Gonkorangeria otuori inchu na mwao inchu na Linet nyinyuntana bono timaete ase barenge na okonyuntana oko iga ekegusii buna kere egetaka konyuntana na okohug good news bible egoteba a brotherly kiss Romans Holy- 16, holy- 16. holy kiss. Holy kiss. Bono that is okohug in fact holy, holy bible nere ebwate eh, nere ebwate at least chibicha good news not good news nere ebwate at least what you see Yeah. bono nkateba ng'a nyinyuntana i mean hug your wife before the public ng'a nonye baba orarire Yes, yes. we will love each other Exactly. And that is what I do ng'a ekero torochi iga iga, be close nase abanto bao ng'a. Bono kera ense yabeire iga, tata abang'ina agete bakamanya gocha Yaya! Chiekio! Chiekio okora. Gwakorire bobe. Bagakumenya Bono abwo abwo macho. Ting'iyo. Ting'iyo out, outside. There are few things that mean a lot. No. Mpaka omonto oito agacha akantebia ng'a mokate ntwarenge naye ase gete birongo, birongo bono gete tomasaba seito. And then this man was the only son. Omonto rende ore buya. Abwate abakungu tu. Kwaigure? Bono abwo mbamanyete abanto mbamaete. Ekero okobatebia naki mogokora like ogotegwana nkwa- nkwa- nkwarorekanete iga aria. So people were waiting barore ng'a Ng'ai egwokera ko. kai egwokera. Yeah. Igo timanyeti ase aba- abang'ina aba ng'o ng'o ase barabwo bat- bataigwanaine ere. Lakini inche, inche buna eservice provider, inche na omo omo MC mokonangeria nacha nabakora egasi eye. Igo nasaberanirie egasi bono mambia. Akabarangeria, inche ekero nabatebirie bono nimokora, mosubati mwakambori naki rende togochi gokora, ebrother yane nabwate tu, riogi ndire igaa, na abanto bakanyererete, nkabatebia intigere, kera omonto tigaire ensemo yaye, aye kwana omogaka omotebie mokate gotokora are ki? Igo nkwabakoretie orientation. Ee bono, goika mo- mo- mora- omo- omokungu oria onde tarengeo. One, buna ata noare, lakini bono riria tokonya gokora iga taiyo. Lakini tokaarigania onde tokamotebia ng'a this is what is going to happen. Toika kare tokamotebia aya, kegoika engaki yago bwata abang'ina bao iga. Eh. So people were waiting egere naki bagochi kero aba efamiri egointro naki egointroduciwa. Ngakora ekina atambe. Ee, mapema. Genkio. Aye, morumbwa, Eh. tena iga abwo. Akabwata abang'ina baye iga, abanto bagaaka chinkobi, togasieka emenwa eria yare. Reconciliation ekaba. Bakanyererete, and this is what they wanted, that how are they going to be seen? Ekero tokorusia aria, omosubati oyo tiga ntebe oyo orenge bobe, Agateba, I have never felt this good in my marriage like today. I did not see ng'a mbabere tore. Obochinga boria nabwate. I was myself. Nche I didn't see anyone. Inche bweka nabwatwa. The other one agateba, I've never felt this good. Ase abanto iga kera omonto aroche, mama aroche na tata aroche iga. Chikorero chiria ibere, they were there. Also wondering. Na kera omonto. Akarika namba eyemo ase They omonto. held their peace. There are few simple things that mean a lot. The, the story ego, ego trend bono iga, ne story ng'a ning'o orate Murumba who will be there to see Murumba tari buya otwori ase abarisia bonsi pi aye nore chikomiti chipake chie conference Eh, eh, ona, yes. Yaani chionsi pi nabo ngogotebia ng'a For, for na- example. chionsi Eh, morisie kimurumbwa ase abarisi bonsi pi orakorire buna oyo ikaranste TV iga atebe Murumbwa is not himself today. Ng'orarigererie eh, eh, Otuori atebe ng'a Otuori is not himself today. Yes. Orache it's a story omosubati gete orenge gokora swimming in US akaminyoka moino akabua kero abua abanto bakamoshangiria lakini agatigara amache ime ekero atigara amache ime ekochi yaye noyo yakorete ki Oyo yare. riria abande bagoshangiria mbaro nobatenene iga na esuti yaye namaete omonto oye nkobua ekero aire egeka ge chisecond gete Akamanya something could be wrong. something is wrong agasoa na esuti yaye roche akagenda akarusia omosubati oria inse Kumbe konyora okorapsiri kwarenge agacha Akamara akamoresa rescue. state ikoruga Yes. who will tell ng'a mkate nabwate stress kina kiri ero nareta egento nke tobwate ng'a judgment nero who will judge the world the whole earth Yeah. kina togochi kobekoroga nyasaye atarachi ko judge the whole world Morisia, agoteba ng'a emechando nero, na ase nare ebuku eria egonteba ng'a ole wenu oywo anyabire echarutirwe gocha ase egasi more. Sure. Abarisia bane. Ase abasani baito, I love the way to togotwara abarochi iga. Yeah. Oyo nimanyete ng'a by Friday, nyowe ntorakwane ewiki engima. Yaani inde sure kong'akera are esimi. Ntagete komoakera mapema ekere ng'erusie obobe, goika ang'ake. Obe ready koiraneria where you have not gone. Eh, Yes, naki. yes. Eh. Eh. So, ase obokristo bwaito, who will notice That there's a miss. there is a miss somewhere Yeah. ase abana bao abana bane by the way they are supposed to come today timanyeti naki neba lakini ningochana koboyia ntagete orete timu eria abana bane bono After. Okay, nari bagoika nari baratoke Eh. Eh, I'll have them Yeah. chibweka nche kogamba nabarabwo iga We have killed our children, na kero Nyasaye oyo agocha koboria oyo ogocha gokumwa ime, yaani ekero nko nkoraga gochia insa na oyo ogotoka ama. Yes. Ekero agocha kogambia ense, have we ever known ekero omwana akorwa esukuru kwanya komorigereria? Naki omwana ogo ago behave? Omwana omanyete ngocha are. Like tabwati option aenge koba na baria abasongo taenge gokwana lakini akabua bagete ng'a daddy obwate gake gobera gari and then omwana oyo otaka korwa ase ore very fast Ehe. yaani aigwete tochi Ekiagera- kwanyora omwana gwagocha nyaroka yane Miriam Miriam ne nyaroka yaye nkogocha Yeah. kere kondora akominyoka Anko. Ne, ne speed. Ne speed. Naende orende, ekiagera Naende obera eh, eh, ah, eh, eh, boss, naende nakoragera. tokogwa. Lakini wisdom will That kill is it. Korwa Santiago ta. Agocha ne force. Ta- oyo tata. You are okay. I'm okay. You cannot fall. Lakini ekero agocha onkwani iga otenare nabo nkomanya ase nare totoigwanaine nere egento kende namogoserete. Yes. Inki? Bono nkomonya inki ntebi? Ante nkwana inki? Nyowe nebe ase namoa twakorana mapema bono buna toirana gochia abwo. Yes. Eh, agwo bono you can see a smile. Who will understand that Evans Is not okay. is not okay? Is under some some stress. Because that is some naki ndagoteba ng'a obonto boria obosini obosini. Ebi bitu bidogo. They call them little foxes. Thank you. Ebike. Ebike, ebike. Gose abande ng'a mokondora ng'a nachire ense montiga. Resuscitate me ng'irane. Mokorora morumbo kare ense boria mbwate abana aka iga tiatachi. Abange sana but I know their characters. There is a girl rimochete iga iga and then she went down. Okorigereria iga agwe separate na abande. Agwe segregate. Nimanyete buna bono ori na omwororo na ama ase baria abororo pi. Nabo arabere iga iga mokore moragere mogende momotige momosiekere emara. Naende takoboria. Lakini rimaete ekero ngochinyora maete ng'a inche togonkirera, nere omino onde, iga nigo ase tokori. Yes. Kera omonto agende gochia, Yes. ase goika agoke, Yeah. nokoring'ana ki akoba. May God bless us when we will see that egento nkere ekemo egeke morisia. Ndamanye ng'a morisia ominto tari buya, morigi. Yes. Ase obokristo bwaito, bobeke ng'a inse tarachi kogambigwa, yateba. Sure. Karibu. Asante. Morisia karibu. Thank you so much. Mbuya wiki mbuya yabe. Gochaka narenge bono igo nachakire bono Eh. bono kora. Eh? Twachire bono. Ah, Tebi ase kwarenge wiki eri. Wiki eno narenge egento ekere omweshimiwa Osoro atatokorera. Ah, estima tebwate emechando emenge. Kwanza mbuya gwakarwa kuna. Eh. Naende nkwamotebi ndeke otwareke amatanga gete ng'aki stima ntobwate amarambe. Nabo kumeni yagenda amatuko ane atano iga, you can be sure uh, it is not good, it is not, not easy. Nonya abanto babwate chifridge twatigire twachibekire kando. Okobeka chiagundi endagera. Nere gopirisa bono na chikugunda. Bono ere kogundi. I hope ng'a nategererete. Eh, you will get this one. Eh, Uh, ekiagera this you need message is something clear, better is a than- soft message ng'a estima tetakiri kona kobora. Yeah, iga- ero- ero- Lakini nende gusii ase obweng'e buna embura egotwa Yeah. ebakwanora tetwerwa. Eh. Ase mwateba ng'a amache naro akorete estima. Ekero are amange iga egokea. Okay, sorry. Torarakobori that one text me ekero omorisia agocha ago- agokwana asaberani Yes. tosoe. Ehe. Nkwaroche gento engineer Sudi akorete? Oratiga, oratiga. Enda beke. You see, oratiga nkaranse buya. Ehe. Eye twakora bogirango geyangeria aso. Eh, boss. Eh, You ntubo. see, Eh. this empowerment yani. Eh. What was it? Ng'aki. No, ndorochi gento nonya na ekemo ase biri Sudi arwe ekemo bogirango. Nki. Nabo machoge na nyaribari. Eh. Nonye ne Sudi gave more than akaru chi Chitinga. I I think it was Chipigipigi. 147 million. 145. Yes, something Aye. like that. Ebintu biechichibusi echi. eh Epaka gosamba. abantu bagosibi chi chikawash Eh. bandu chigabu Actually, when I And was then, looking at that, paka eh. chigari chiko chi chi chijagi Chiasha. chia amache Eh. ja chia amabere Emisande yatendeka neyake. mbara nere nkoe bare ebiombe bire ebinene ake Si. Kogure? Eh. like bari ba abamo basangereria amabere abande bache basangeri ne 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 kanteri goeta gochi mwaka mwama otanga Sudi Sudi you are my Sudi engineer you are my role model no agotanga tisomati and let me show you something By the way, naende statement yatebete Eh. ng'a besa ya serikali teiyoga. Teiyoga. This is my Buya. That's what he said. Osomete ebintu bire buna bire gose aje tosomete buna tasomete but you are doing it. We need action. We Aye. need things done. ona nino Narorire mukate gwatagete transfer gochi Kapseret because that is where it was Achara coming. bakara bakoge. Mwa- Eye itoko yarenge Roger, mokari. inche tiga mombeka ase eng'encho inche nomorarino nabarisia persecute Eye ne mokari yare. enkoro yaino nkabisaretiere Tosijire korwa. eh emosinyire koruga Ehe. like that is the leadership we want ile ukweli ng'a nonye ne chikanisa chiaito lead us from the front ninyi ng'anchete omori omo pastor korokwa pastor omanwa pastor omanwa when i was ase eh, eh, fm inarwete ngachera iga anyway ekero narenge Kisii fm what happened ekero nkorangeria ekero tokorandi ma no, no to tore naye iga No tonyora ntriga ya. iga tore iga Komo komo. nduratigana Eyo. Oyo ari twarure like statement yao nere tobegete amo nere na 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 nyaneti Na nyaneti. egegoteba iga when you want to be as strong as a bull Yes. do not eat the bull Eat what the bull eats. Eats. Twakorie. Ari ekere eri. ekori ekero tetukoba omokongu buna eri Eh. takori eri eyo Eh. kari eki eri eyo ekori Yeah. so inere statement kaboriga abapasi mochandetie abanto bomonene iga how do you tell them ona nababorire yambaborie gekora nabori nabo ntiga mbaborie Yes. naende mopasta ki oyomo oimokereria okoboko igoro okwegeria aba aba ching'ondi chiaye how to fish takonya goteba abanto ng'a takoenda goserwa bare enchara tiga bagenda baserwa igwa inche general elder barisia bonsi pi they report to me namako report naende general elder teyano nsinse ekimo inche bwekare Kare nchara. nkebe kikabaserwa nkebe kikia Nchara uchikorara. nchara uchikorara and then osoro ominto oetire ochia osoro osoro igo nengereria ekorochia osoro osoro gakorochia ng'a Otema naki, temire. gochaka iga zaidi ominto gakore omokutano ote ng'a eba no esabuni gendaka nkebe kikerega Ehe. but if you trained your children eng'encho ba train up a children the way it should go this applies to us ning'o mopasta ki oegeirie abanto eh, eh, na kwa- gwacha korigereria ase Eh, no. Inside tobwate It's you okay. have the clock we have the time Eh, eh. And the watch. The Yes. watch. Eh. aba aba aba- abanto baitu bakorokung'ana ki abakristo ning'o okwegeri naki bakonyora their money Yani in other words self reliance. Eh. Eh, okwetenenera orori ogoteba ng'ana ki mokogenda bono mwachete cbe bono mwatete gocha koenda CBC. Oh, CBC. eh, CBC, twere CBE, bono nkoa Bono CBC, Oh, igo CBC Central eye Business. nibo Bono nkoa CBD. bono tanga eh bono CBE bono mwatuma CBC mukatuma D mukanda E. Ehe. Tiankobori. Ase CBC bono mogokora omonto agete koba e automotive engineer. Abalimu baino mbamaete nonya na enandi ekobuga. Nonye natiechire kobwana. Tamanyeti e- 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 aye nomanyete chikwenda iga ase kwenda egari manyo egarage nkereki Eh, bono. ebreki nereri ne accelerator nereri Sure. bono mokogeria abana bonsi ipi babe mama mboga na baba mboga Eh, mongwana omo gateba iga. We give them the forum. Moi mike. Agoku kyagokwana. Nabo kore sagochi. You are able to judge. Okora omonto ogotebi ng'a you can begin nabo ogochaka oboonchoreri bwe ebuche. Gogotumia ebicha ya eng'ombe. Oyo omwana oyo iga araba motivational speaker. Yaani aye okobeka ebicha ya eng'ombe. Ochake ebiashara biokonia ebuchere. Igo rioka Oyo ne motivational speaker. A motivational No kogotanga ebari nabo ekoenda korwa iga egende gochia aria, naende ike gochia ase gete. Ere drive. Oyio one, nabo arabe politician, gose nabo akoba engineer, Yeah. ye chipara. Yes. Naro chuna chikogenda. Igo. You know, gokomotiga gokonyora ochakire korina emete igoro, nabo akoenda Kenya Power. Ana gokora oo. Okore egasi ochiga abwo. Eh, motige ribaga. Actually, bono teachers are even not called teachers, are now moderators. You let them do, you just push them. One time one of my learners aganchora, nkire muna nkanyora ong'eire ebicha. Ehe. You know exactly. Naende agakore- Achorete bori. Eh, naende agakoretera agogete Akandetera bori iga mwana oyio kero nabeka ebicha eyio motandao from the county, Bomet county offices. They were like mwana oyio akore rukende. Nkoenda barenge trip. Akaenda courtesy of drawing me. Yes, Good job. eh, Good job. Thank you. Yeah. Gento goteba ng'a ekero togotebani korwa ntogo togochaka ng'a naki tokwegerana tore ase lesson ya kianda Ikomi. ya ikomi. ya kianda ndera tochia ikomi Yes. bono iga bado tore ya kianda Eh, bono togochaka ikomi. withdraw ile statement irioko I- igo nario otagete otoinyori ng'a elesson ya We have kianda naki withdrawn. egoteba Tore ase elesson ya kianda yare goteba naki Psalms part 2. Eh, amaiga amatera ensemo ya kabere ensemo ya kabere eyio yatwashuete ng'a eh, God is our refuge Nyasaye nere ore obotamero bwaito Yeah. in time of trouble Nyasaye nere obotamero bwaito Nyasaye nere ore omorwoti oito he is our king God is our church Oh, yes. and eventually tokarora ng'a nkonyara are koba gagotoa amasesenigwa akorwa asare then that's what we claimed That is what we did last week. From we learned about Psalms 46, 47 and 75. Amen. Then key verse yarenge korwa ase Psalms 67 verse 3 and 4. Eyatwashuete igoro ya ama the blessings echi togochi konyara koba tokonyora ekere twabeire abegenwa naende twamorigereria Yeso Kristo ekiagera nere ogotobuera ase bionsi. Amen. Eyio nero twarigeretie ewiki yaeta. Eh, Omorisia, do you have anything of last week? Um, maybe a point yarateba ng'a that your salvation may be known uh, ogotoreka kwaino should be seen by those who are seeing you number two under his feet uh, we are under the feet of the lord jesus christ and um, uh, Ayubu is an example of what sometimes will happen without me knowing. Yes. When his name, kere erieta riaye rigwapia igoro haria Ayubu gare nsa. The book of Job, ketabu kia Ayubu geko oscillate inse na igoro. Oh, yes. Kera goteba ng'a Oh, ng'a that is fat Nyasaye. English. Yes. Oscillate. Uh-huh. Yes. Sawa. Ah, sawa. Thank you. Bono ng'a ng'a abana ba Nyasaye bagacha kweorokia. Abana ba Nyasaye we need to make it very clear we don't mean uh, anybody but uh, those are the angels. Angels. They come before the Lord gocha kweorokia noyo agacha ororo. Erieta ria Ayubu igo rigotoka rigwatoka ore ensa lakini rigwatoka igoro. Oh, yes. Then a question yacha iga. Can God take a risk on you? Yaani atebe ng'a onye mokate, nere kwarorire. He Moteme is- aye. eh, Moteme. Eh. But I know he will Never defend forsake me. me. Eh, He will defend my name. Job did it. Okay. Erabanga eria ane ndiatoka rero iga ng'aki bono naye eh, Nyasaye natebe ng'a okay. Will he Naende bank, finally, will he bank on you? will he bank on me? Finally, twabona ki, will you put a smile on God's face? Even kero gweta chigaki chinkong'u, will you put a smile on God's face? He'll say, oyere, I'm sure. This is mine. This is mine. Ng'a ngonya gotara narenge ngotira, Ehe. ngotirimboka, ngotira, Yes. ngotirimboka. Have you seen Seen my Servant. faithful? yes. Tari gotiga ng'a my son, my faithful Yes. servant Job. Will you give God an opportunity to give the same statement? Oyo nanyegenete and he knows imbiba buna biomire takobwatoka Takominchoria. ntomaete nake igo okong'aki onye giasirire maate Rogoro. kerigere rogoro Mugirango maate na okana bo not mugirango. Yeah, naro ni ngusi. So that's the challenge we are having. Can you put a smile on God's face? The salvation, God is banking on you. Nyasaye igatagete buna twaratebire igabwira, he is looking for business partners. Yani togende turangerie abanyabe korwa ase ebibe tubarete ase ogotoreka. That is what God wants us to do. Amen. Dear Lord, allow us to learn from your throne of mercy, for you've given us an opportunity. Maneno ito twegeri tumanye naende buna totamanyete rinde gekora aye ntata na Nyasaye ito otwegeri kira rituko nobuya bwao mbotoisane twensi ase erieta ria Yeso Kristo omotoori oito. Amen. Amen. Gento nkere ekemo ntagete tokwane ekero togosoa Yes. Gento eke nanya gokia understand. Ase ebicha ye rituko ria rero. Gento nkere eh ninkenyorete buna buna kiare kegocha. Aka eh, what is this? Aka aganto aka kare eng'encho eye iga. Naye kare this way. Naye mborete. Mosio taye. Etaye eywo eh. Esponge eywo iga. Eye iga okonyora echiete iga this thing eh, ase ebicha engiya nabo okorora ng'a egokenga ng'a amache are igoro nabo agocha nse naende nabo akoenda igoro. This thing okonyora nabo getananete iga because nkeri buna kere iga. What is this because egotoka ase obobani. Okay. Yes. Naye mboreti ekero ogocha koruga aba. Ase obweng'e ekero tokorigereria ase ebicha ye rituko ria rero, egento okorora, nkorora tore abanto bare ase egesunte ekerima ime. These people are trying to celebrate something. Yes. In fact ase chibicha chiria chinde, chibicha nchiro chiarenge ekero naye nkorigereria ase computer yane, they look good. Oh yes. Na moino iga iga ase iga abwo ase abanto abare they are in cities. Sure. Emechie yaagachire buya, Yeah. emechie yaagachire buya. Na korwa moino aria naboigo, naro boigo abanto aba iga they are. Eke kia ase okoboko kwa okorio, when you could see chibicha chiria chinene, you could see other people are lying down and very happy. Aye. Batoererete. Tokonyora monto kanisa ogotera mpaka arare nse gagogete. Goika tokoeteire mwa mapima. Yes. Abarebi kai more mbuya more mwensi. You are wonderful guys. Nimaete ekero buna mogogete gochiga. They will tell you. Yes. Onki orankorera. Agokani. Chaka gosomera Yeah. koruga agwo. So, lakini ekero okorigereria korwa moino iga egento eke iga, oyo can it be ng'a nomorero? Is this the measured egekombe keria ki'ekeririanda kia Nyasae? Bosio bw'egento eke iga gochia moino ake igo, you can see egento eke iga nakerora ching'enang'eni inche chigochia chiagobotigwa gokwarora egotiriboka phew! Omorero gete phew! Yamesa. Goika yaerera ase gete. Nabo onde ochia gochia iga. In my after reading, ntwaroche Sodom na Gomora kogosarigwa. Yes. Omochie oyo kogosarigwa moino iga iga noo kwaroche abanto aba batindete gochia moino aa, babwate omogoko oria and them their darkness is even more eyabo getirete mpaka igoro. Rigereria abande bare gesunte yes, Yeah, aha. lakini gochia moino iga iga nabo okora. Ase ebicha egochia moino iga aria you could see a sea. Enyancha. Gose ama ee nabo kwankorora enyancha. Gochia moino ake nabo kwankorora a- e- e- enyancha gose amare. What could be this? Omorero oyo okorwa korwa igoro. Oroche? Ekero okogocha korwa atari masase, oyo na omorero. Okorwa korwa igaa. Is this Sodom and Gomorrah egosirigwa? Gose oyo na omochie oria otategerereti amang'ana aya iga apimire? Kebire eke iga, ekebire eke kere Ekebiro nkera. ekebire eke kere gati aa. Amang'ana aya buna apimire, kagocha, can it be ng'a nero eke naki togochi ko translate rituko ria rero, ebicha eye iga ekero togosoma egetabu keria gia Abakorinto entang'ani ekebungo kiaye 10, 11, 12. 10, 11, 12. Bwate, thank you. First Corinthians 10, 10, 11, 12. Igo bono nere eyio togochi Nero mbuya korigereria yachire igo. nansome igo Abakorinto inko irenga. 10, 11, 12. Ikomi ekebungo gia ikomi na rimo na ikomi na kabere. Egoteba iga, Gose timwemurungania. First Corinthians 10. 10 verse 11 and Verse 12. 11. 11 achakera, sorry. Yes, yes. Naomba msamaha. Aha. Now, Aya Igo. agakoreka ase bare buna ekiorokererio, akarikwa ogotokurera intwe abanto abatogocherwa nomoerio bw'ense. Ase ayio ayogwekaga ng'a nateneine erende tagwa ogoteemwa 12 twagokorera. Yes. 10, 11, 12. Sawa, nakorire. Irore ekebungo eki bono. Aya agakoreka ase bare buna ekiorokererio, akarikwa ase ogotokurera intwe abatogocherwa nomoerio bw'ense. Yes. Ase ayio oyogwekaga ng'a nateneine ere erende tagwa. Mbuya mono naende um, aba abategereri na abasonchete Getembe this morning. Rero iga namang'ana amanene kegima tokwegera nchaka ase ogoteba iga history is not important unless it gives us lessons. History, amang'ana aya aetire, tari ay'engencho ase tore rero, onye tagotwegeria tomanye. History, emegano eye kona kweirorera ere, emegano eye kona kweirorera ere. Naki ekogera buna togokwana iga, uh, ase ebibilia ekero ogosoma, this bible can be relied on, ebibilia nabo ekwegenwa. Nki ekwegenerwa? Amang'ana aye akwanirwe korwa kare aikeranire. Based on that we can trust this same bible today. Nabo ibere, omogano egesongo ekero tebe ng'a history keeps on repeating itself. Itself. Ntorigererie iga iga torore enchera history yeiroreire emegano yabete kare naende egotora gochia ase amatuko are motwe. Nataka kobeka iga, ekero amang'ana aya onsi are ororo, emegano eye ekero egokorekana, nkorora tore okobwatana ogo okoyia gokoreta amang'ana y'okobwatana ogokoro, erio aenekia buna abete so that we can learn. Omogano bw'Abaisrael igo ore omogano ekiorokererio ekenene ase onde bwensi ogosoma amang'ana aya iga. Naende ogosoma oko nakwo koragere Tomanye nonya totamanyete, ekiagera okwegera nkororora okonene. Ase lesson ya rero ntorigererie amang'ana amanene ng'a ekeririanda ki'emaanwa y'eng'ondi. Maybe nabo togochekia eh, Enock ekero agotochekeria ah, okomaanoka. Ntoche korigereria okomaanoka ah, isano emo ikomi na bibere osome mpaka ikomi na bitano na bibere. Ekero twanyorire ekeririanda ki'emaanwa y'eng'ondi, ntorigererie ng'a Nuhu narandeti. Eke egetambe naende. Ng'a ng'a narandeti. We want to use the words the way they are. I know if we open it for discussion, we'll be like, he preached well. Actually, narandeti, and this is history. You This know, is history. yes. Yes. Naki eki Ah, tokwegera. yes. Sodom na Gomorrah. Igarandeti gose abwate ogokurura ng'a Eh, eh, that is- okay, agokurera ng'a Ogokurera ninchu gokorandia. Mosoe ase obwato, ekiagera amache ngocha are. He is doing it. Naende abanto bateba ng'aki, onye nonya narenge engaki eria y'ang'u, ah, gento ki, gose obwato ime bweka iga. Yaani they, they look Barochi at ng'a ng'anda no- isi. nangete kwanza. Barochi ng'a naki ere. So we look at Nuhu nenchera akorete emeremo ye chingaki chiaye. Omogano o Sodom na Gomorrah is a wonderful uh, revelation Yes. y'amang'ana are motwe buna yarenge. Um, Omogambi nare ororo bw'ense yonsi, na ekina nkere kegocha gotang'anera ogocha kw'Omonene eria kabere. Oh, yes. Tosomere okomaanoka isano eyemo ebibugo ikomi na bibere bitirimboke goika ikomi na bitano bibere buna Ebibilia egoteba igo. Ikomi na? 6, 12 to 17. Nkarora ekero achia gosansora ekemanyererio kia gatano na rimo, motengecho omonene okaba ase ense, erioba rikaba rimwamu buna egetambaa ki'egunia ekemwamu, omotienyi bwonsi okaba buna amanyinga. Endelea. Ching'enang'eni chia igoro chikagwa gochia ense buna amako amarere asusanire akogwa, ekero omwaga okonyegeria omoko. Igoro ekarusigwa buna ekarusigwa buna ebuku ye risankwa ekoringwa, na kera egetunwa na egesinga gekang'anyigwa korwa ase aye. Erio abaruoti b'ense, na abanene, na abatang'ani b'esegi, na abanda, na abanto bare ne chinguru, na kera omosomba na oyotari omosomba, bakebisa ase amabwago aase tek, na ase emetaro y'ebigoro, bagoteba ebigoro nebi bagotebia ebigoro nebitare, Togwere, otobise korwa ase obosio bwaye, oyoikaransete ekerogo ki'obonene, gose titorora endamwamu y'emanwa y'eng'ondi, ekiagera rituko rinene ri'endamwamu yabo riaikire. Ning'o oranyare gotenena? Koboria okonene naende okw'engencho, Inee! Yeso oyo ng'aki agocha gagocha buna emanwa y'eng'ondi? Y'eng'ondi. Nemanwa y'eng'ondi nemanyire ase obwororo bwaye, lakini iga iga ngotebigwa tore ng'a endamwamu yaye nero. Okay. Nki gekogera egocha? I want to explain. Emanwa y'eng'ondi, Yeso oyore oruetwe ekeng'wanso igo ere iga. Kero amang'ana y'Ebibilia akoigerigwa, Ebibilia, Nyasae gagoteba ng'a rituko morarie, Moto you will oyo. die, morakwe. You'll surely Ekeene. die. Ekeene, you will surely die. Saitani nache onyaonchora ng'a you will surely not die. Akomenta tu just a Okomenta aganto small gake iga. distortion. Bono finally mwanyabanto osarire korwa ase omogondo. Ribaga are gocha gosira kare na kare because Ebibilia nkoigeria ere ng'a iki mshahara wa dhambi Ni ni mauti. You sin, you die, you sin, you die. Ango mbarenge abaito tore moyo, onye nkoba yarenge boigo. Namba ibere, ase engencho eyio Abaisraeli igo yarenge ng'a ekero gwakorire ekebe, kwang'wansa, erio gwatigara koba moyo. Gwakora ekebe, kwang'wansa, ntwatebete rinde ng'a nonya abana bare mbamaeti, nonya na eng'ondi buna ekororekana. So, ekero ere bo, Kristo ochire aria ase omosalaba, ekero Yeso are ase omosalaba igoro, nachi okwana amang'ana ng'a Eloi, Eloi, lama sabakitani, ng'a Omonene Omonene one, one, Tata one, Tata one, nase ki gwantigire? Amang'ana aya indi akoba. Ekero Yeso are ase omosalaba, igo abambetwe ore getiria. Eh, bono, ore bosa. Eri bakora ribi iga nase engencho y'okobisa obosooku. Ng'ane teri gwanchera. Ee, naende it is not accepted ng'a you will display such images. Igo ng'a akabera ase omosalaba, igoro engima egaika, Nyasae agaika, abamalaika bonsi bagaika, erio koenekia ng'a ebibe biakorire ring'ana rinene ase okomoita omotongi oye. Nonya ne ribaso igo riasinyetwe Koramokia na korora obogetirianda bw'Omonene bw'omotongi oye. Naki akogera goika chinsa kianda, egesunte gekaba. The sun could not sustain to look at the Its creator. its creator who was hanged there naked. Finally, Ekero Nyasae agancha ng'a omoroberio oria agwo orenge ng'a Mwanyabaanto goika akwe, onye tari bo, anyorerwe emboria. Ntigere nainche ng'a Eh. anyorerwe emboria. Ah. So on the cross, Kristo akabambwa. Ekero Nyasae finally ateba ng'a omwana one, because Yeso okobuga ng'a ki? Is there something else that can be done? Ribaga ng'etere egekombe eke iga egekong'u, enchera nere somewhere mwanyabanto aratorigwe. Tokanyora ng'a the only way mwanyabanto are gotorigwa is through the death of one of the three holies. Yes. Oyomo ase baria batato. Abachenu. Igo ng'a ekero yaikera ng'a bono Nyasae oenekire ng'a let it be done, egere ense yonsi ebe kirori ng'a this is where it has reached. He moves and goes back. That's when eh, nari Yeso agoteba Omonyasae o tata one, tata one, naki gwantiga? Igo ekeririanda eke ki'ebibe, in short, uh, ki'emanwa y'eng'ondi, is to show, to give punishment to sin. Baria baangete ogochora, ekiagera uh, buna egochi koba history, omogano nkona kwerorera ore, buna kare yarenge bakaegwa chingaki ogochora, actually ekere giatoikire story iga iga, is the freedom of choice. Of choice. We are given the freedom. Choose A and you get this result. Choose B onyore okwama oko iga. Inki ntagete goteba ase obweng'e? Ekeririanda eke iga abanto baria aba bagoteba ng'a ng'a tiga amabwaga atogwere, ebitare bitogwere. Not that they don't know what's happening. Mbamaete buya kegima naki gekogera rituko eria ekero rigocha ebagoteba ng'a bono ebagosira ase engencho bakorete ogochora okobe. Nonya nintwe, nonya nintwe, buna bono iga, Ebibilia nkoregerie ere, le- let me just um, uh, provoke um, abategereri baito na baria basochete. Uh, Luke, ero kusomera eye iga, nere Luke 17:34. I know amang'ana aya agagwete gotoka ase Matthew 24, of course we will read, ekiagera amang'ana aya na- naye engencho. Uh, ninki eki kegochi koba amang'ana atugwete korusia uh, korwa ase Luke 17:34. Nabatebirie, Eh. obotuko boria abanto babere nababe ase oborere obomo, Yes. oyomo nairwe, na oyonde natigwe. Uh, aiga no amegerigete y'oborimo agochera akoroku secret rapture. Rapture. Ng'a nabo mokoba moraire iga mbabori gaki who are these the Bible is talking about? Yes. Bateba ng'a oyo nomosacha na omokungu ore anya baraire oyomo gagotoboka anyore oyonde taiyo. By the way, it is not true. Aba bagokwanirwa oborero obo bogokwanwa nembera. Oh yes. Aiga ase embera abanto mbare ororo ebiombe bibere. Ase egesongo bakorokwa ng'a dead righteous and dead unrighteous. Nabo bare ase obo- ase oborero Bonsi nabo bare ase embera. ase embera obwo nabwo oborero togokwanera. Na abo bare moyo boigo mbare ororo living righteous and living unrighteous. Yes. Ekero agocha iga araire baria bakure bare abanyaboronge will be taken to heaven. Oh yes. Oria onde nere ogotigara. That is what we mean. Maybe go with us to the book of Matthew. Mathayo 24, 36, 36 to atigara 44. okominyokia gochia maata abwe, torusie amang'ana abere atato, erio tomanye gotigera. Ng'a amang'ana aya kera akona gokwanwa, iga agokwanwa ase ah, okobwatana okoyia, lakini ndiakorekanete ase okobwatana ogokoro. Ogokoro. Ninki akoruegwa? Iga akoruegwa gocha ase tore, erio tonyare kwegera titokora amamocho buna aria bakorete chingaki chiria bagasira. Nase ki? Soma. Korende amang'ana e rituko riria na ense eria onde tari omanyete nonya nomomalaika, nonya nabamalaika ba igoro, nonya n'Omwana otatiga Tata bweka. Continue. Korende buna amatuko aria Nuhu abete, naboigo ogocha kw'Omwana-o-mwanyabanto korache koba. Naki buna barenge ase amatuko amatuko aria etoigo etaracha, baare koria, bakonywa, bakonyuoma, bakonyuomerigwa, goika rituko riria Nuhu asoete ase obwato, na barabwo tibamanya, goika etoigo egacha agasiria bonsi, naboigo ogocha kw'Omwana-o-mwanyabanto korache koba. Yeso ogotoraga are gochia ase amang'ana akorete engaki y'etoigo. Onye ebuku nkoriku yarenge rero iga Enoch, we have done even big and greater things um, in the media ewiki eye ring'ana rire riakorekanete ase enyagitari yaito ya bosongo ng'a nabo okorigigwa baka ekero orwarete ore nyagitari nkiaripotigwe Eh, intwe twange abatang'ani ehe goika na It is koenekia trending. Mbori aye story ngotebe Bwana. mama kwanza youtube account yaito morigerere but meanwhile this is the story mwaka oyo nomorisia yes that is when i saw the power of omonto obekeire omwaka amabuta o nyasaye buna thou shall not touch nyirarome oyo director michiaka agokwana yes. Tokuna omoakwa amabuta o Nyasae. Yes. Tari amabuta aya mokona mwagora esupermarket iga. Because ng'ona bare bagoraga ng'a namabuta ye yebisi gose naki tirima. Anointed oil. Ehe. Aya ko tari aya mokogora esupermarket iga. We are talking of the anointed sent from heaven. Yes. Thou shalt not touch. Boss. That is omwaka oria achete nyagitari eward nebuku Nebuku yaye yaye. yekegusii. Yes. Nkarora bono ndoche bono ngonya koraa ngonya goteba ng'a nere John Derrida, oyio nere omorisia. Abwo intwe ntoire bono ntagete bono gochaka. Eh, Bono 82 achakire years. ekerasi. 82 years. This mzee comes agocha, ekero agocha ekanisa yaani nyagitari, iga agocha nyagitari arwarete. History ng'a rende ekero okoboria gochia iga aria, ase baria nere otigarete, babwate amaremo amanene. Igo ng'a ancestry egento nkere gekogenda ekio nekomanyete nkere kotini bono tobwenerete goekwana mono. Eh, matters in court, yes. But le, let's say this, ase eng'encho giakwane bono kera omonto nakemanyete, omonto agocha oroche, omosubati oria kwaroche akanyaroka akari nyowe moraborora bicha. Karia gasinyire kare. A very young lady nere ogoprepare omonyagitari nere ogoprepare Okobuna ethics. eriogo oria ochi kobeterwa. Onye korikwa yarenge agwo ntwamenta amang'ana ayio ase Ebibilia, ng'a buna bare gokora chingaki echio, aye naro ororo. Genderera. Naro. Like ng'a o- orosi nomonyagitari bwenyagitari ende tari eye. Bono egento kegocha ge- ge- aka- aganto kagocha ga- gatobeka iga iga bono intwe twatigana ng'a naki that Abanto mbare abakong'u wenye wamehusishwa, naki tari gogekwanera, watu wakubwa wakubwa wamehusishwa. Okay. Like who wants this man dead? Dead, yes. Mpaka ase omonyagitari aba bakoigwa chibesa ng'a gose baete chibesa, bagacha bakaria. Inyo ndi gochibachirwa ne chinyinge chiarenge, bache kogoywa chinyinge gotanga onchia amo convinced. Bagacha korwa chiribu ikomi, oyo baete chiribu ikomi. But that's how God works. Kore nimomanye gocha iga. Akoba confused ng'a Yes. mama akobekoruka. Tell me. Ekero ebinto biria ogoteba ng'a tiga mbeke iga, nganye iga abwo chidakika iga nakorire ki? Ng'iche. Tiga ng'oyie, aka kariogete tokobeka tobe gochia. Akagenda ase administration, that this is what is happening. Bakanya koebeka busy mpaka abasigari bagaika igaa. Bakabwatwa. Yes. Igo ng'a we are saying Nekeene embera yomo omo- omoakwa omogotu Nyasaye akina amaraika ake buna ebuku egoteba nabo akoireka. agekorendwa goika rituko riria eke- egetuere I tell riekobuga you. naende aboke. Inche nkoraigwe ebinto gete mbire nkoigwa eh, because na I've of course nanya korora kende lakini narorire esanduki ero ya omonto okwete nyankongo iga iga ogochia. Eng'encho omogaka oria arenge iga ng'a ebuku yaye agosoma akoboria ng'a inki nkorete. Naende estory eyio aye. Inche bono, inche kende nkemo ogonkorera, konya nkobasomera ande Psalms 1 to 124, bono Onye naba- tari. Onye tari nya Nyasaye atarenge ensemo Ensemo yaito. Otanga ababisa baturie tore moyo. Naki twameretwe Tore moyo. Tore moyo. What we are saying, Yes. endamwamu y'Omonene ekero egocha, iga egochera baria twakureirwe, nekeene twakureirwe, korende twangire koigwera. Eki nekemo. Ibere, Nuhu ekero akorandia amatuko aya onsi, if we take it like that, ekero akwegeria, ekero agokurera abanto amatuko aya onsi, imagine onye rero iga Nuhu nomorandi orenge, we could have classified him as one of the failed preachers. Ekienyeji ndo chianga ngobeka. Noroche buna arenge? Chianga He's, ngobeka. he's failed in the sense, how do you preach for 120 years, for example? And you only More than a save your century. family. And you don't No, get nditaiyo ore anybody. moyo kwanza. Bigori biao nkare biakwete. You don't get anybody. Ehe. Igwa, Ebibilia egoteba ng'a korende Nyasae, is it chapter, chapter 6 verse 8? Nyasae akamoinyora ng'o? Nuhu. Nuhu. Ninki akomoinyorera? I want to take this and let it be my experience too. Mpaka ekero ndarandie mbaigwa, ekere gekongokia, mokaye trusted omogaka oye giki agokwana egiakeene. Yes. Sure. Enamba eyemo. Yeah. Namba ibere, abana baye chigenisi nchiareng'o? Eh. Chiaye. Shem, Japheth na Ham. Yes. Ribaga bakobwa emeng'uso nere yareng'o emenge, emebe. Ribaga bakobwatia amang'ana baigure korwa isiko, they trusted their father. Igo ng'a enchiri eye tari mang'ana ah, mbaigwete ayerandia. Lakini ekere gekongokia ng'a ase amatuko aya onsi pi, mokaye trusted the husband, abana bakeegena ng'a ise amang'ana agokwana ay'ekeene. Inee, nkwakwana amang'ana y'abana baito iga? Mbeegene ng'a amang'ana aya tata agokwana nay'ekeene? Omonto omaete buya ng'a notoregete mokao na abana bao. Ekeorike mbarobori bakungu Nabo ekoba akong'u. Abana Actually, gochia batebe ake. what the lesson is driving us, eki lesson egotoreta, nkeri ng'a endamwamu y'emanwa y'eng'ondi. Eng'ana eye iga yanyarire koba gekorandigwa, lakini rende omochando nori ng'a abanto nkoigwa tore lakini those people they did not believe and do what? Obey. This is the issue naende egenderete baka Mpaka bono iga. Okoigwa Because mbaigwete. okoigwa mbaigwete, lakini mbachiete Koigwera kwegena na gokora. koigwera. Oho. Eh, ekiagera barenge koigwera na ko- eh, kwegena na koigwera Yes. anga ng'a efamily anga eh, success ya Nuhu njabete igoro. Yes. Bono abanto bakoyerigia barora ng'a it's a failed evangelism. Ng'a gaki arande all this time 120 years omanye go save only one family so that was Ring'ana there ndire but rikoba. still eh, eh, omorisia but still enchiri eye iga nere egendererete The three angels message nero toendete konyora iga actually eh, this verse we normally quote it eh, Matthew 24 verse 14 ng'a ring'ana e- e- amang'ana Amang'ana aya aya amaya y'oboruoti narandigwe ase ense yonsi koba kirori koba ase ebisaku kirori bionsi. yes arandigwe Yes. mwayaigure korwa getembe mwayaigure from any other source Yes. twayaigure buna akonyara koba akobekwa lakini nkoigwera tore Because eng'ana eye iga egochaka, yachaka na Yeso omonyene, naende yakora Ye- na Yeso omone omonyene, ekiagera Yeso agoteba inche ninche Alpha amo na Omega. Omega. Lakini twategereire ring'ana eri iga, engaki eria ya Nuhu, evangelism nabo yanyarete koba gegokorwa, akanyara koba gakorandi kabisa, mpaka bono iga abanto bagoika bateba ng'a onye ndiri narenge oo, Chingaki echi chia Nuhu, kanga inche obwato iga gosoa iga just ecall ekabira eywo, neba akong'u. Eyio yoka eyio. Just simple as that, ng'a I could have done that. Nonya mbono iga the same message is coming to us, iga ekonyara koba gotobori ng'a nkoigwera tore gose naki. Ekiagera Nuhu nabo anyarete koba gagokora ki? Gakorandia. Ekero arandia, abange mbachieti go koigwera. Lakini rende ebuku nabo ekonyara koba gegotorokia ng'a etoigo ngochiire gokora ere ki? Njachete engaki e engaki eyio. Upon whom, omanyete eyio nere etopic tobwate bono iga. Upon whom, ng'a nase ng'o omoerio onyarire koba ogokora ki? Kogocha. Engaki eria history nerikire, ngotorokia ere ng'a engaki eria nabo aranderetigwe. Bono the same history yachire gocha ase ase tore. Mokate ntagete osome Abaeberania ikomi na emo ekefungo kiaye gia gia saba. Torore buna Nuhu akonyara koba gakoagacha, then korwa iga agwo mbarabwo aba abange bakanyara koba bakoorokigwa but a few ng'a bonsi bakanyara koba bagokora ki? Baka bakwanga. Nkorarora ande ekero kende abarandia nonya na ekero gochia koba ordained nkoraborigwe ore ng'a mbarenga gose kwanyarire koba gogokora ki? Gokobatisa. You know, it's like ikorora ande egete ekabira eke. So maybe nonyorire aye gochia koba ordained on those grounds nabo aye gocha konyorekana ng'a taraikera Taraikera. threshold ya ogokora ki? Ah, taraikera. Ekiagera Ah, below average. oroche he was below average. Yes, read that. Abaeberania. Hebrews chapter 11 verse number 7. Ase okwegena Nuhu gaikire gokuurera, gokuurerwa na Nyasae ase amang'ana atare kororekana, na ase okoba namasikani amaya asare, akaroisia obwato erinde atoorie abanto b'enyomba yaye. Ase ayio akagambia ense ekiina, na akaba omonyamwando bw'oboronge bokonyorekana ase okwegena. Don't give up ase emessage eria okonyara koba ogokora ki? Gokorandia. Yes. Ekiagera nabo okorandia lakini abange bagate bange koigwa na gokora ki? Na koigwera. Lakini aye komanyete ng'a you are doing the right thing like what Nuhu did, ere nabo akorete korosia obwa Obwato. obwato. Obwato bwarosigwe. He's calling others to, to join in. So, ng'aki oroche konyara koba gekoba? Let us endure that, tonyare koba tokomanya ng'a Nyasae ngotorangeria are and he is there he is yearning for a soul egere anyare koba gakora ki? Gakomo gakomo gagoonchora. In our church rero emessage ere ororo and actually that is what is there it is the three angels me- Message. message that is Revelation 14 ekefungo kiaye Six. 6 to 2 to 12 and that is exactly what was there and it talks about the gospel of Jesus that is the life of Jesus nki kiagerete agacha ase ense eye iga naende nki kerachie gokora ki gekoba because a lesson eye ego to drive upon whom. The end has come. Nase ng'a omoerio okorire ki? Ochire. Ekiagera eye egotopoint ng'a ogocha kwa Yeso Kristo ngocha kore ase eriaka eria kabere. In other words, orure ogokurera endamwamu eye iga ekere egochi konyara koba gekoba, naki ekonyara koba gegokora ki? Gekoba. Noyetegerere, will you stand? Because that is what the key text was saying. Tonyare koba togotenena bokong'u lest we may think ng'a ntoteneine, lakini tonyore ntokora ki? Ntote, ntotenena because nonya ne chingaki chire, nabange mbaigwete ring'ana eri iga, omanyete at first ekero okoriigwa omorisia, okorora ng'a obwoba gete bwacha ng'a gwatwara obwoba boria ng'a rirorio ah then when it takes time, kwaira ng'a bono inche naikeire in the comfort zo zone. That is why we are being warned, torende bokong'u lest we may think ng'a ntoteneine, lakini onyore togokora ki? Tokogwa. Igo in other words nabio ogokurera nakwo nakwo oko. Next we will be going to a story ya Sodom na Gomorrah. Maybe before we get to Sodom and Gomorrah, Yes. amang'ana y'okorandia, eyio teri egasi yane. Actually negasi ya Nyasaye. Eye negasi ya Nyasaye. He has called me to partner with him. Nabio ekonyarekana inche nararorire powerful, powerful, if, if that is allowed, powerful speakers Bakorandia, naende ekero bagokora okorangerigwa, you don't see much response. Eyio teri igoro yao. It is the work of the Lord, Ebibilia ngoteba ere ng'a oyomo akabusura, oyonde agacha koumorera amache. Sure. That is, that is in 1 Corinthians chapter number 3 verse 6. Onye gwatokonya nokweyio tomanyererie Abakorinto ere ritang'ani isato ebibungo biaye bitano na kemo. Osome gochia inse. Emeremo eye y'okorandia tegochanda ng'a naki narandia timbanyoreti. It is not you who is getting them. Ingogotebia ere ng'a ning'o? Emeremo neyang'o? Ere. First Corinthians Eh, 3. kegusi kegusi Ab- Twachire South Africa. Abakorinto. Abakorinto yeritang'ani. Isanemo. Ebungo. Isato. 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 I'm, I'm enjoying. Isato. Isato. Ebungo bitano kamo. Bono yesome bono nabe bo- eh, ng'aki, obo- obogetu. Inche ngasimeka, Apolo akabeka amache, korende Nyasae nere ogokinia. Gendereria. And then onye nabo oyogosimeka tai gento, nonya noyokobeka amache, korende Nyasae bweka oyogokinia. Ngenderera. Naboigo oyogosimeka na oyokobeka amache nigo bareng'aine, bareng'anetie, Ehe. na kera omonto nanyore eng'eria yaye koreng'ana nemeremo yaye ere. Emina. Tiga Aye randa. kora emeremo yao. Randia. Yes. Ing'a Ebibilia ekebungo ekomorisia yatebire 24:14 teri goteba ng'a amang'ana aya amaya y'oboruoti narandigwe erio batooreke. Iga egoteba ng'a narandigwe Abe Oba kirori. kirori. abe kirori ng'a ekeene eriogi riria ndiarandetigwe. Ndiarandetigwe. So kora emeremo eria kwaeirwe. Kwarangerigwe, rangeria abange korwa ase obosiru, Oh, yes. na lasima bache bonsi. Uh-uh. Aye simeka. Naro orachache goitororera amache. Oyokogesa nigo? Nyasaye. Nyasaye. Eh. Nyasaye nere omonyene. Oyogokiina. You, you are coming to The story of Sodom na Gomora, agwo noo Petero akonyara koba gakorokia nere ng'a ng'aki omoerio bwensi ogochia konyara koba Ogochia koba. kogocha. Because ege reflect what was, what was happening, iga noo tokorora cities and I think noo aria kwarigereria ase ebicha eria, kwarora ng'a abande mbara iga batindete abande bakonywa and all that, eh, and that is what was happening ase Sodom and Gomora. Omochie oyio okonyara koba gokoba buna nigo osareka kabisa, na ekero okonyara koba ogosareka, na igo ogocha iga, ebibe nigo bikonyara koba bigotomake twarora ng'a ntoikorora, gose twabe emeuko. So ekero twabeire emeuko bono kende gionsi gekonyara koba gegokorekana, nigo gegokorekana mamincha. So engaki eyio, the same what was happening ase engaki ya Sodom and Gomorrah, Nakwo gokonyara koba gogokoreka ase chingaki buna buna echi iga. Actually ase korigereria Abarumi eyemo 18-32, nkonyora are gotoorokia igoro ya ebibe bia mwanyabanto, ebi buna Nyasaye akonyara koba gose Paul akonyara koba agokwanera igoro ya the Jews, buna akonyara koba agokwerigereria barora ng'a barabwo nigo bare better. Buna bono ande ake ekero kende aba SDA baratebe nigo bare better than the other denominations, igo ntaete korigereria enchera ekabira eyio. And that is exactly what, what was happening. And the same which was happening, ekanyara koba gekoretwa ase omogano. Aiga bono noo omogano o Daudi okonyara koba gokoba. Ekero Daudi akonyara koba gakoorokigwa igoro y'ebibe biaye, abange nigo bakorigereria Daudi iga aye korigereria naende oba brought to judgement. Actually Nathani okomore okomoretera igoro ye issue. Iga iga ntoroche estory ya Daudi buna akonyara koba gagokora ebibe na Uria. Ande ake ekero amonyara koba gakomoira, akamoita. Bono ewarning egochera Daud omonyene, okoborigwa ng'a omonto nare aigwe obwate several ching'ondi, akamo kaye gakanyara koba gakoirwa na oyo oyomo, eye eyemo ekagenda, oyo ere chinyinge, ng'aki bono oroche orachache ekesi eke? It was brought to David bwekomanye omonyene. So while Nathan wa David told of the story, iga agoika oteba ng'a omonto oyo that is very bad. Buna Nyasae are moyo. Buna Nyasae are moyo. Omonto oyio. Eh, Hey! akamokumia mara moja. Bono David oko- eh, Nathan okomotebia ng'a you are the one. Oise korigereria kwanyarire koba gokoira omo omorugi oria noroche ebinto kwanyarire koba gogokora ki? Gogokora. Yamang'a aki oria omogano oyio tokonyora korwa second Samuel 12 verse 17. Oko nogokurera gwakorete ki? Kwarenge ororo. Engaki eye iga gose amang'ana ekabira aywo naro ororo, obounereri mboro ororo ase engaki eye? Eh, there it is there because the rich igo okonyora bakonyanyasa the poor, the poor. Bono kwarigereria ng'a maybe they try to grow lakini kwanyora ng'a baakirwe inse bakorire ki? Bai- batai bairani bairanigwe. So what we can do nkeri ng'a torende ebibe ebi iga mbinyara koba bigokora ki? Bigotoinyora ekiagera the bible is there to remind us whatever happened in Sodom and Gomorrah could be happening nonya mbo mbono iga ekiagera Ebiria biakoregete, obounereri mbwarengeo, obonyaka mbwarengeo, ebibe bia kera eng'encho, mention them, mbiakorete ki? Mbiarenge ororo. Rero iga moroche ebibe ekabira ebi mbire ororo. I'm sorry, eh, eh, mboro obounereri obo nobore. I'm sorry, oboiti mboro ororo. Look at chinyabigege iga aria, naroche issue gete, you know, many times ekero kero kende ekebe kiabeire, You don't take revenge ase aye bweka omonyene. Sure. Akamwana nkare gagaitire iga aria after kabere disciplined gakobekwa whichever the case, bono eh, finally gagasiria obore bwa obogima bwa Bwaye. bwaye. This is what is happening. Are we any different from Sodom and Gomorrah where people take ama eh, ama amang'ana ase chi amagoka amagoka abo. Inye ebibe bianyara koba bigokora ekwerende. So it is a warning. We must be careful Egere ntonyara koba togo fall in the same trap eria yabete chingaki chi chingaki chiria otherwise totarendeti nabo okonyora naintwe we are in that same tra trap. This warning is there enyare koba gegotoreta ekero yatoretire tonyare koba tokoonchoreria tonyare koba tokoigwera na gopay ekiagera totakoreti boigo bwango iga omorero ngocha ore nkonyara ore koba gokora ki gogotosamba because these cities I think they were very rich cities. And I saw somewhere, narugereti moiso onde iga, ase narora ng'a Sodom and Gomorrah yanyarire koba gekora ki? Gekoba discovered. Engaki eywo ng'a ng'aki gete archives biarenge I think ne chinyongo, ngwekerete chinyongo, I think aye ngwekiikerete ekiagera nkwaroche ng'a those nini those pots nachi chiarenge that time, nchiarorekana. So, let us be careful whatever we'll be doing, nkenyara koba gegotoira mamincha, tonyara koba togotenena, Ntoegere chistory echi iga chitoegerie, egere toonchorerie ching'encho chiaito is when we can do good in the eyes of the Lord. 0726447367 nere namba yaito ya sms nere yokorika ujumbe yao gose ekero tokoigorera chisimi utaandika ujumbe wako katika 07264473 67 unapochangia lesoni ya siku hii mafunzo haya ya Biblia tunapoendelea. Daniel Ontiri, thank you our senior reporter because you are there. Othe kobeka ng'a bono abakorinto na intwe nabo tore ee nabo tore iga abwo bori ng'a amakorinto rende totari abakorinto. Mogoteba koruga aye. Enoch eh, that is a PA ya ya Gideon okori bogavana ase county ya Nyamira. The last time naende tokoruga yonte ng'a mkate I am watching we love Getembe. Thank you my brother because you are there. Bari mwensi mogotoria igoro chinse chia Michael Yokalenso mwambe kore chinsemo chia Texas and everyone who's watching us thank you guys because you've chosen it. Getembe TV nero YouTube account yaito, Getembe TV nero Facebook account yaito, naboigo our social handles chionsi TikTok, Instagram, X chionsi pi abu no ogotonyora na sisi vile tunavyoendelea tunahakikisha kwamba kila Jambo linatupata vizuri. Magati korwa chinsemo chiria chiogembo thank you my brother. Say hi to Ogoti. Mm, akorokwa Magati Ogoti. Mm. Magati noibwa Ogoti. Na Ogoti noibwa oyo Magati. Oyo Magati. Did you understand that? So it is, it is either way. Magati noibwa Ogoti. Ogoti. Na Ogoti noyo Magati. Ninche, oyi ninche. Igo naki bono? Morumo masote masote morumo. Thank you. so like Magati nomonyagitari. Ise gakorokwa Maga. Kwaigure? Akorokwa Ogoti. Ogoti onyorire Magati onyorire omwana okorokwa ise. Eh. Agere? Yeah. So nakorokwa Magati bwa Ogoti na Ogoti o Magati. Ase ogochakera, it will determine the end. Aye okore gochika abwo. Thank you because of that as we do that eh, na togenderete eh, Sanlita mogeni kora chinsomo chiri chia Hong Kong. Konte I am watching and I am fully in. Amokonda gokwana koruga abwo twensi ekero togenderete kwerigeria koruga iga. Na ekero togenderete korigereria e, e lesson yaito ekero togochi gokora riria egetabu eke iga nekeng'enderete eh, Eh, yes this one thank you ng'e Eh, sawa. Eka togochi gokora ng'a God's eh, yeah, sorry allusions images and symbols eh, symbols ebinto ebi getabu eke nkoera kegochi two sabats chioka chiera Tosoe Exodus. tosoe okong'anya tochake kong'anya and then ase egetabu eke iga please tikegoeta bosa Tikegoeta bosa, ekero tware korigereria marogoba ase elesson gete, iga tokora eywo bono togosoa, in fact I'm taking the, the next part. Ekero twarenge korigereria about Noah buna gwatebire iga abwo, abanto bagoteba ng'a it was so easy, So easy. so easy gosoa ng'a nangeri gose gochia. Aye. But let's ask, when did they see the rain? How it had taken long. There wasn't rain. Mbura njarenge How do you one. believe ng'a ng'a embura ngotwere? Boss nja asta yerikire no omonto ngogote morumba nago translate ile eh, lesson ye. Eh. Korwa bosia abwo ase are mbura erikire. Not mentioned. Not mentioned. Yes. One ekero Nuhu agotebia abanto ng'a embura ngotwere nebarimo it's true nebarimo. Yes, they are Eh, justified. yes they are justified goteba njanya gotwa. Kwaigure? Njanya gotwa. Kayia gocha korwa ere gotwa bono iga. No, nabeka buna bono iga. You know what happened there, you know? Yes. History tokorora amang'ana aria akoregete. Buna bono egaki ya Nuhu. Abanto barenge oo nabange. Yes. Lakini barenge abatoregete. Batano na batato. Family. Engaki ya Sodom na Gomora bagasoka bane. Bagatoreka barenga batato. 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 Will history repeat itself? Oh yes. It will. It does. Kero okorabata ng'aki ng'a omorero ngocha ore korwa by the way onye chinsemo nchire ng'anchete gosoma chapter 20 ya Revelation yonsi nkong'eresa ere ng'a igoro by the way igo nkoratebi abasae na abanto bande bonsi ng'aki after twaberire igoro for a thousand A thousand years. we will Come back. come back Yes. Eh, naende togocha there will be work in the new earth Tokona oba. meremo togokora Ah. before sin meremo yarengo Yeah. adam nawe bagoteba ng'aki renda burugera iga iga Eh, ira To guard it. to guard it There was no sin. there was no sin Oria okorokwa omoringamu. bibe konyora mbiracha meremo yarengo Yes. Oise gosoma uh, uh, Isaya Isaya 65 gochakera 17 gochia inse ekoteba ng'a ase ense eria enyia Okay. we will plant and eat the harvest Oh, yes. Baria barancheti gokora emeremo binto mbiri buya. Ebinto mbiri buya. Eh, Lakini naende ba- bareme ing'ana ki? Eh. Chimashini chigakara oro, ogokora egasi enyororo. Ntokore emeremo eria emiya because Yes. Nyasaye ekero agototonga namaete emeremo eye yaito netagete enso eye. Naki okobeka. Natagete Eh. ntwagache chinyomba tomenye oo. Edifference ya bono na riria. Yes. Bono nabo okoagacha riria kwanyekorire gwakwa. Bateba ng'a bagokorete Omonto omong'ao ocha. onyeire. Eh. Okorema endagera buya echieto riria ota riria kwagesire gwakwa. Gwatigera abanto bakonyesa bakonyesagana. That's the difference. Ekero twabere igoro for a thousand years. Ekiina eke kiomoerio gegocha koba ekenene. Yes. Naki gekoba? Ekero Omonene akoirana, igo toratokie ebiombe ebi bibere. Yes. Baria bare ase oborere boria Bwakana. babere Eh. Aba- Abakure, Eh. abanyabibe, na abanyaboronge mbaro. Yes. Na abare moyo, abanyabibe na abanya- abanyaboronge mbaro ororo. Yes. Within the twinkle of an eye, komiamia na koramokia, ekero egetureri gekobuga, igo baraboke bonsi. In fact, ngochini korarengereria abanto baria bakomiamia ng'ora naende baramokia ng'ora. Ehe. Naende baria bakomia. Ase amakweri nabo ere bwango igo bono. Eh, ere Ase bwango. amakweri Eh. tari magana na emiaka ere enga ndabere ase embera ng'a korwa riria nakwete the next thing is waking up. Yes. In fact, neba ng'a nakorire emiaka chimia isato nse aria, the statement will be like, eh, Yeso gwachire bwango because korwa riria nararete the immediate next thing nokoboka. Yes. Ninki kerabe? Abaiga mbabokigwe bairwe igoro. Naende Ebibilia yanga goteba ng'a mbare negesio abare bara ba- barabokigwe erio ekiagera amakweri a kabere Takoba- takobanyora. Nki kegochi koba? Ekere kebeke ase obweng'e. Finally twabere igoro for a thousand years. Nki togocha gokora? Ntobe tokona kouna eki. Most of the questions mabori aria onsi obwate Nari erio. nairanerigwe. This is after a thousand years tokorukorugoro bono inche nonkare. During a thousand years naitwe Boss, igoro. igoro tore. Eh. Kero togotirimboka gocha nse ntorigota chansa. Torarabe erande gati ya ense erachenwa. Actually ogochenwa okwo kogocha koba iga. Eh. Ekero emiaka elfu eyemo yaerire, Yeah. Saitani ng'ai are? Eche. Iga arutire in a bottomless pit. Yes. Engoro eyio tebwati mochanga gochia omoerio gochia maru. Eh. Bonsi pi abanyabibe baria bakwete na abanyabibe bara barenge moyo, bonsi pi igo barakwe. Tagotwara nonya oyomo agokora ki? Akong'aina. Okay. Erio nyuma y'emiaka elfu eyemo naboke na- na- nasiborwe, Aha. na baria bakure mbaboke. Abari ba bakwete Baria abanyabibe. bakwete abanyabibe, Thank you. mba- Eh, mbathe, mbabokigwe. eh. Kero babokigwe, igo bagosangererekana amo. Yes. There is one thing they will do. Naende igoro aria bono. Bono Iga mba- iga baria basangerekanete, Mbarake kero masa. babokire korwa Egoteba ng'a bono aba bande nkorugoro tokorwa, Aria abansa. igoro, yes. Yes. Abwo nokobekera point eyio. Ekero baberire ororo, Ekero bakoboka, it is unfortunate, onye gwakwetire ebirengererio ebibe, abanyabibe bie chisegi, baria chigenerals chie chisegi, ekero bagocha igo bakobwaterana amo. Abarami. Ee, bako- Abagenki. Bonsi pi. Abaetani. Batebe. Ai. Aye. Ehe. Bono kwanduteire ng'a ninche Naye bare gokwana. Eh. Finally ekero babekanire amo. Mbatebe ng'a let's go and fight, torwanie omochie oria Yerusalemu omoyia okare Oh, gocha. eh. Erio ekero twakorire amang'ana aya onsi ng'a inki bono omorani nyarebe ki ataberetie? We will ask those questions. Yes. Notebigwe the real picture. Oria mwaroche noyore are is different. Is different. Then we'll say, Omonene ebinda biao Nebiaboronge. They are just. Now, this is the time, thank Yes. you. Bono ne konkobeka muno omonto ore gari otanya korora. Basie weekend bera gabu ngotusumbura aye. Bera gabu tegerera. So, one, ekero tokogenda igoro, ebibe biri biaito, na ile uchungu, ege esiekeire nero. Ekero togende igoro we the millennium bono, Yes. yes. igoro ku millennium, Millennium. bande millennium Yeah, kanisa ekatasiriete millennium riachete. Bono ekero bare igoro gari the a thousand years nobody has that sense yokoboria gento ekio. Ekero ritogotirimbokiwa bono togocha kogambia ense, nari tokoboria ng'a naki Kayio omorisia oria ngorokwa George Bisi are. Kayio omopastor oria ngokora ebikone, oria onge goteba egento gete giakorekana nkayio are. Nkayio are. Bono we will have Yes. the powers chiri chia igoro chiokorora the past. Na igo naibu kwegoteba we will judge Judge the the world. angels. Angels, abamalaika. Eh. Nonga And by the way abamaraika aba iga nabwo okonyora bagochia korwa judgement actually. Ehe. Ekiagera eh, ritang'ani ntoroche buna bakoba. Abraham ekero ago interact na Nyasaye, iga akona komoboria amaswali suppose we get a few abarabe saved still nosarie omochie oyo. Aye. Agateba bono abamalaika genda kana korwa ewarning egere baria bakoigwa bakore ki? Baigwe. Baigwe. Iga iga Abraham akanyara koba gago examine ebibobe boria bwa Sodom and Gomorrah. Oh, yes. At the same time aka examine igoro y'obwanchani boria Nyasaye abwate gocha ase abanto ba baye. So before God ends sin, ebiga bionsi mbinyare koba biko ebitabu ebi mbigoro. Ekero biaigoirwe nario okonyara koba okonyora some of these answers echi chi after the 1000 year years tokonyora these answers ng'a ng'aki chigochi konyara koba chigokora ki? Chikoba. So actually we can read Genesis 18 verse 21 to 20, 22. Genesis. Maybe ekero 18. agochekia abwe Eh, yes. maybe now mbeke epoint eria omoerio kero igoro egoika aba kero bagoteba let's go and fight that city Yes. omorero notwe sulfur etwe omorero oyo ogocha gosari saitani abamalaika baye abanyabibe bonsi pi naende ochene Ense. ense yonsi kebe ngekobao aiga nao toraike Tochikomenya bono Aiga Jerusalem. gocha komenya the new Jerusalem we will be down here continue Yes. Genesis. Torakora aye nabo tokogenda gochia abwo. Eh. That omorero oyo omanyete omorero nore bwe chinko omorero nore bwa alpha briquettes alpha briquettes na amakara arosigwe igoro korwa aria atabwati rioki toronya kobeka bono chigoti kero obegete ma chianga chianga chiogachire bobe nabo ogwatera ande onsi buna obegete gochia Sulphur nomorero igo ng'a econtent yaye omanyete omorero riria okoywa ande just bwa estove oche egento keria ogosambereria ekero akamorero karia kare blue eng'encho gagocha that that is the oyo noro bono ile Revelation chapter 18 verse 4 agote ng'a karwo ekero timocha gosang'ananigwa. Yes. Ekero ense egosang'anigwa nekeririanda. Bono omorero oyo gogocha buna ekeririanda, bono amafuta aye nekeririanda kia Nyasae. Endamu. Ekero egocha gosiri bono nere eywo egocha gosiri gocha iga ekero Eh. Genesis chapter 18 18 21 to 22. 21 22 Yes. Genesis chapter 18 verse number 21 and it 22. reads in Ekegusii nigo ndaike gochia ense indore onye Bakorire amabe amange buna ekero eke kiang'ikeire kegoteba, Onye taibo, nimanye ayio. Onye taibo, nimanye ayio. 21, 22. Erio abanto baria bakarua agwo bakagenda gochia Sodomu, korende Ibrahimu agatigara oteneine agwo ase obosio bw'Omonene. Agatigara oteneine ase obosio bwaki? Bw'Omonene. Bw'Omonene. Abamalaika aba nabo baenderete gokuurera ng'a Sodomu ngochiire gokora ki? Gosarigwa. Gosarigwa ere. Na eh, Abraham nkona gopleadia na Nyasaye ng'a ng'aki suppose eye iga. Korwa iga agwo, Nyasaye nkoigora are egetabu naende anyare koba gakorokia all the saints, keria kere egento buna giakorete ki? Kiabeire. So from there, the time between the end and judgment, nogocha kwa Yeso Kristo eria kabere, Nigo kobwekanirie enchera eria obwato bwanyarete koba bogokora ki? Bogosiekwa riria buna etoigo egochi gokora ki? Egochi konyara koba kegocha. Every case could have been decided na korwa iga agwo egrace period yanyarire koba gegoikerana. So we are covered by God's grace. It is high time tonyare koba togochora tomanye ng'a Ing Nyasae otoire this period, naende otoire chingaki tonyare koba tokoira ujumbe eye gochia ase aba abande. Na ujumbe eye nere egocha koba the testimony just as we have read. Yes. Na Daniel nabo akonyara koba gakoorokia Nyasae buna are omogambi, na Nyasae nigo akonyara koba gakoorokia igoro ye issue ya sin problem buna egocha gokora ki? Buna egocha konya koro konyara koba gekoera. So eki tobwenerete koba togokora bono iga, tomenye to nobwamate oboronge gochia ase Nyasae, ekero twakorire boigo, riorio ekere Kristo akonyara koba gagocha, that is the time toranyare koba togoteba ng'a glory ase eng'encho oboruoti bwaye bwanyarire koba bo bo bogocha. Soon history is closing. Ekero ekonyara koba gegoclose, ng'aki gose oranyare koba ogosiekerwa. Isiko orasiekerwe, gose nesiekerwe ime y'obwa y'obwato. That is why these stories are there, chitoinyorie ekero tonyare koba toko examine ourselves, torore ng'a chinchera chiaito naki chire, naki toteneine ase obosio bwa Nyasae. Nyasae kagocha koye naki koyenachera ekina the Eh, judge, konache- eh. omogambi Yes. nere omonachi ebina bweka bwense yonsi Lakini Nyasae oyo iga tari gocha tanga mwanyabanto, tiga ntebe iga, tanga abakristo, tiga ntebe ekanisa eye y'Esabato ya Kiadventista, baria who are not taking part koranderia onye na abasae, abatebie ng'a eke na ekebe, eke na ekebe, gose atebie ekanisa eke na ekebe, like toinyoranie, tosegetane, totebane ng'a morisia, morisia, morisia. Tari baria baganyererete bakembaine ng'a oyo nakorete ekebe, bakembete ng'a inche eria omo- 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 omosubati oria bagoteba ng'a maambia chuni, bakareta omosubati oyio obwateranire na obonyaka. Na obonyaka. My question comes in, abanto aba iga chinsa echi barenge gocha maambia, where were they? Barabwo ngai bakorwa. And by the way, oyo ere banyorete ng'ai bamotigete ba- Mbweka ba- orenge nere bakamoreta bwekoria obonyaka. Yes. They were to be accused bonsi. Baretwe bonsi batebe ng'a gochiga. But, Nyasaye but the good thing keri ng'a ekere Yeso akorika all these statements Yes. igo bagochi korigereria barora ng'a obe eye yantachire inche tiga nya gochia ebirundo gochia so eventually Yeso akorigereria igoro akonyora ng'a mbuya gotenenera oo Agotebi, neither do go I and condemn you. sin no no more No more. Yes. ogokurerwa nakwo okwo ng'a go and sin no more Naki eki togoteba ng'a Nyasaye oyo ataracha koenachera ense eye iga ekina. Like naye nkoboria marogoba, naye nkoba nonya na omwana o Nyasaye one on one, buna Yeso arenge. Eh. Mwangotwara hope. Mware mwangotwara gosemeria. Hakuna. Mo arari. Osinche omwana bwa omorwoti. Gose iga igoro ga seito. Mungeti. Nache konyora ng'a obuya bwa Nyasaye bong'isaine. And then koratwa nimbwate niko na hasira inche. Gochia nare ekero kende na obuya bwa Nyasaye bwankanyire. Eh, gwakanyekire. Ah, rero ndi omwana omuyaye. Eh, bono. Aye, like he is God now nabankanyete nabo nkonyara ko- kogamba eh, ng'ora toigwanana. I'm asking of this. Nyasaye riria Yeso akobekwa ase omosalaba naki natebete rinkobate ng'a gaki tinsira inwe amanyinga ane tinsira Yes. nokong'inyori ekere ngocha gosira nsire inche bweka ekero Yeso akobekwa mpaka omosalaba one ebimonto ebi iga bigo inche nange goteba ng'a omorero inchuo eh, kera ase omonto noche Bakune. naende aragotebia oraigwe asira yane naki ere omorumba omanyete kwanya koigwa omorero inchuo Obe abe buna chi eka kwaye gotacha ekogoto igoro, tiga riria igo bono iga riria tiga riria kare gwa gwatachete okogoro mpaka gokanara bono iga buna kwabekire ekogoto iga Eh. ekogoto riria atenene amagena aria atenene kwamotebia tara gochia oo, otachete boronge bosa. Eyio ne punishment. Bono ekogoto eyio emanye goeta kera ase, Eh. emanye koba gokunigwa electricity. Bono igo ekero ase ogotacha otachete ense Ehe. ene Omorero. electricity abanto bagotara tintageti gento gekoba consume rimo Ekoba ng'ora ng'ora. Kera omonto ogo- ogo- ase taiyo ogochi ogochi gokuna iga iga estima nero ogochi gokuna kera ase estima nero e- e- edire nabarabwo oyio ninche naye ngocha naye nkoba Yeso Ehe. abanto naria baramanye inche rimo You must feel my weight. you must feel my weight Yes. nkateeba ng'a Nyasaye ebinto atobisete na ebinge korwa igaa that he is God. Yeah. And this same God goes on to say, Forgive them, Father. For What they another do not God. know what Yeah? they are doing. Eh? Ekiagera mbamaeti eki bagokora. Yes, I want to see you. Nyasaye oyo atarachi koreta ogo- bono igo bono ekeriria ande ki kianyoe naki gegochi gocha goetania ekio he tells Morumbwa go and speak nabanto ba kegochi, Otuori, genda kwana nabanto b'eronge, Matundura, genda kwana nabanto ba Bogirango Maate, Cynthia, genda kwana nabanto ba Tombe, Onchiri, genda kwana nabanto ba Bogirango rogoro, and Davine, genda kwana nabanto ba Sengiriri. Like tari gokora binto ebi, he is not bringing, tari monto oria ogokemba buna abanto aba iga bakembete omosubati oria, egere bache komonyorera ase bakomokora ki? Bakomo accuse, bamobeke ase ekina. He is God ogobatebia ng'a ekeene ense eye ngokora ere ki? Ngosirere. Ngosirere. Ekeene ense eye iga ntobwati ase togochi kobera. Ekeene ense eye iga nonya na ekero agochi gosiria omochie oria o Sodoma, Nkorabakurera. Nkorarabakurera are. He is God. Gento bono gegochi kiabeka. Nyasaye oyo ogohukumu iga nere ogotoma Jona genda arari Nineve. goika ogende. Igwa morumba goika ogende. Timanyeti gose egento ekemo kwanya gotomwa ochake kwe kwe excuse egento gete geche orore buna okoimoka bwango. Ekero ngokora MC nkero nde elaunch nagosangereria chibesa. Aye nkonyore koringete obosie ekanisa ime goika ong'e 50 bob. Unalipia? Na nki nki okoringera obosie ekanisa ya omonene ng'a shilingi hamsini kei. Ekero oramoke. Ngote ng'a ntebe emeni okire ng'a emiya. So goika obe active. Nararigereria gochia igaa, our God who we are bringing to you this morning, Nyasaye togokoretera, Nyasaye obwate obwanchani obonge, ekero agocha koegambia ense eye iga, goika Murungu abe kirori, Oturi abe kirori, Mokate abe kirori, kanisa eywo ogochia ebe kirori, na kera omonto. We are not bringing a God oria mogochi goteba ng'a yaya aba SDA walitukwaza, ng'a yaya abakatholiki walitukwaza, yaya aba deliverance walitukwaza, aba Lutheran walitukwaza. We are bringing to you a God who created the whole world. Nyasaye oyotongete ense yonsi, otabegete dini kagotonga. Nere oyio ogoteba bono mambia ng'a igwa, turn away from your sins, turn to God, for an hour has come. 0726447367 bono nkoigorera ande chisimi bono nkoigorera ande chisimi nachi echi nkogotebia enamba eywo ere ase etibi yao iga abwo and then ontebie Ecomment yao gose oborie ribori riao, baria more YouTube andika YouTube, baria more Facebook andika Facebook, ekero tobwate chidakika ang'e isano na emo iga, tokobwata chisimi chiao naboigo togotwara chi comments chiao ase sms, naboigo chiria chire Facebook, naboigo chiria chire YouTube. Welcome. Obadia Kionga ogotebirie amang'ana Immediately noche buna buna ogoika iga buna riria mwachakire iga Yes. ata mark me present say hi to my daughter say hello to your wife inche egento bwate nere nomo egara babere bare Eh, enyaroka na mokaye Yes. Eh. so the daughter is mine mokunga noyo Buna yoe. Brother Obadia, that's okay. Ah, no, Esimi are- yachire iga iga entang'ani let's hear nkiago comment koruga iga getembe Sawa. Abo na abanyasae bonsi. Um, egento kera gekora gonsumbua Yes. imagine inche aye otenene bosio bwa nyasae ebibe biao bionsi bianekerwe How will you stand? I, I, I'm asking everybody abwo asore imagine rero iga otenene bosio bwa nyasaye ebibe biao bionsi biagwakorire bianekerwe bosio bw'ense yonsi will you stand that it is difficult tekonyarekana ogosemerwa gwaito okorokio Abwo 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 bwatera abwo abwo omanye kogenda nabo oratenene ekero oraebweke nabe nka ekero ogwesibia lakini bono ebibe ebi biago na ense yonsi nabe nka bono riria ogwesibia ore bosa and then nyoko noyo arari iso noyo arari na abanto bonsi pi noyo bare iga aria will you stand genderera will you stand genderera korwa abwo Uh, you, you don't the fact the answer is no, No. Bono onye ere bo, ekiagera oise gosoma eleso buya nechi agotebia ng'a ah, Yeso tari gotenena na gotoraria ng'a tobwati ebibe. Mwanyabanto nabwate ebibe. Ase chianga chiria chiaito chi'ebibe obogundo obonene, he says, eh, by the way, I was talking, uh, I have a, a lady, tenwe ekenyagitari omonyagitari, korareta are amaso twana koboria iga. Amborie ng'a bono eki gekogera, uh, for example, Musa tamboka gochia ng'umbu, ekiagera Saitani ngoclaim are otebe iga, ebibe ebi nakorete, nario omongwana oyo akorete. Ninki gekogera you are calling him Ng'a ere no ere nomoronge. Ekeene ki'amang'ana nkeri ng'aki, ekero Nyasae akwabeire, okwabeire. He forgets. He forgets and gives you second chances. Eki nekemo. Namba ibere, ng'aki ngocha gotenena bosio bw'ekina keria ekenene chingaki chi'ekero chiaikire. My only hope is Jesus Christ. Amen. Ogokwa kwaye bono nagoteba, ee, ayio ogokwana nay'ekeene, korende I died for him, namokwerete ase omosalaba, igo ng'a he is righteous before me. Ayio okona gokwana nakorete bo, korende he was forgiven. Ninki toete goteba igo? Amatuko are motwe iga are amakong'u. Amang'ana a Saitani agotobekera nabo are ororo kworokia ebibe biaito buna bire ebibe, naende naorokie chimbwa chiaito buna chire chimbe. Korende Yeso nigo agotera goteba, Oyo nomwana one, I died for him. Okobua nare kobonkwa ng'aki ebinto ebi igo omanyete biairoreire. Noroche ntwarigereria Genesis nkworokie ere ng'a omorero ogatwa aaria Sodom na Gomora. Yes. Sulfur. Sulfur. History will repeat itself. Yes. Omorero, ekiagera nyuma y'etoigo omokubinyongo noetete. Mokubinyongo, kare tware gotebigwa ng'a omokubinyongo ogokworokia ng'a Embura embura yayire. embura yaetire. Actually, ebinto mbire you read you, you, you know. Togatebigwa ng'a kero Yeso agocha, ekiara eke gekoiyia emiaka ere Oronge. Neke, neke, neke. Ochia korengereria bono omotwe one naki orayang'ana, okogoro naki korayikong'ana. Ah, ekeene nkeri ng'a abanyabibe igo barasirigwe once they will be consumed by that fire. Mbasire kegima kare na kare. Ng'ai okonyora oteneine? History eye ngochia ere kweirorera amang'ana aga arigetwe ekero atoinyorie. Bono twarangerigwe twensi, twaranderigwe twensi, twaigure amang'ana aya twensi. Are we responding? Enchera ogoitaberana makes the difference. Koraitaberane komwancha Kristo, nakwabere, naboigo nakoe obogima bwa kare na kare. Korange, finally ekero togocha goteba ng'a ebitunwa togwere, not that we don't know what's happening. Ntwatebetigwe, tokanga, Twaigwete. Tokanga tokamina, koigwera. you know, finally igo togwancherana ng'a ekeene, this is what we deserve. Sure. Togosaba ng'a onde tatoka ase egurupu eyio, ase egondo eyio, ase ekeombe ekio getari komanya, yaani kegocha goteba ng'a bono tokorere ekiagera ah, nintwe twakorire ogochora okobe. Soon and very soon ense ekoerete. Ate ng'a tokore amapenzi neba ate amapenzi tokore. Actually emegano eye Yes. egegotorokia ng'a Buna chingaki chiria chiarenge, emogano bw'ense eye noro ngokora ore ki? Nkoera ore. Igo ogotoa insights. Oyio okonyara koba ogotoorokera ng'a tonyare koba tokweyarigania because what is there in Matthew 24 verse 37 nabo ekonyara koba gekoorokia ng'a amang'ana aria abete engaki eria ya Sodoma and Gomorrah, warnings chikaruegwa, there are warnings nonya bono tokonyara koba togotebiwa. Peter is talking of the same. Eyio egotoorokia Abwo ng'a Second Peter bwa- naende akarigirie. Eh, Second Peter 2 verse 6 to 9. Ase eng'encho gwakayerigiri, tiga toyasome egere close that chapter, ekero nonya na elesson ndoche ng'a chinsa chiaye nabo chikonya gosuka. Ase ekegusii, Enock ngwatusomera gose nyeria. Enock, you can read Second Peter 2 verse 6 to 9. Second Petero. Maybe ogokora abwo naende arige Second Peter 3 verse 3 to 4. Yes. Amang'ana Verse aria 2. narenge tonyarete. Chapter, Second Peter 2. 2 verse 6 to 9. 6 egoteba iga ase ogosamba emechie eria yare korokwa Sodoma na Gomora ekaba ribu, akayegambia esarigwe, akayekora ekaba ekiorokererio ki'ogokuurera abanto abatarengereretie komoiroka Nyasae. Yes. Korende agatooria Loti, omonyene oboronge, oyorenge goichanigwa ase orogendo rw'obonyaka rwa baria abasaria amachiiko. Omonto oyo omonyene oboronge, oyomenyete ase egati yabo, nigo arenge gwechanda ase omoyo oye omoronge rituko ase rituko, aase aya onsi arenge korora na koigwa aase ogokora kwabo kw'ogosaria amachiiko. Yes. Omonene nanyare kobatooria abwo bamoirogete korwa ase ogoteemwa na kogacha abatari noboronge inse y'egesusuro goika rituko riaye ri'ekina. Egesusuro ngocha kere, okogambigwa ngocha kore. Tenena boronge ase Nyasae, buna Loti aigete agatenena nere, akanyara koba agakoborigwa ase chingaki echio. And this ogokurerana okwo kwa Abraham ange obori ng'a ere atoka omo gose babere banyarire koba go bakoba abaronge, nosarie omochie oyo? Nyasae oteba yaya, bono finally the three angels messages noo chire, togokurerwa ng'a get out of her my people, soka isiko ya ba Babylon, ekiagera bwango igo ogosaria ngokora kore ki? Ngocha kore. So let us confess tonyare koba tokorandia the good message then tokore ayare amaronge ase obosio bwa Kristo. Second Chapter Peter 3. 3 4. Yes. Chapter 3 Verse 3 and 4. Ritang'ani momanye ring'ana eri, ng'a ase amatuko omoerio abanto abanyanchek ng'a ase amatuko omoerio abanyacheche bogosekereria inaba inabache bache rite bagosekereria inabache ina inabache baria bagotunyana okogania okwabo abanyene bagoteba ng'ai bore oboikeranu bw'eira eria y'ogocha kwaye. Naki korwa agwo chisokoro chiaito chiararete ebinto bionsi, nabo bigendererete eng'encho eyio buna biarenge korwa omochakano bw'ogotongwa. This will be very unfortunate. Sure. Ng'a onye togoikera, ee, naende abanyacheche aba mbare ororo, bagosekereria nonya ekero ring'ana ri'Omonene rikorandigwa. Ogosira kwao naye gwachorire. Ee, nkobori bare ng'a ng'ai eira eria yarietwe kare ng'a ngocha are. Actually, onye emiaka eria y'amaega bare goteba ng'a he is coming, etogwete goteba he is coming even soon than it was said, ekiagera amang'ana aya agokwanwa namang'ana twarorire maiso marore. Ring'ana eri riakuurirwe, riarandiigwe korwa chinsemo chionsi. Aye ngochora ki ogokora rero iga, ekiagera it is not going to be too long, anything can happen. Ego ebiga ebi bikwegeri ng'a ekero agocha iga arache buna omoibi. He will come when you are not prepared. When Igo bono you inki least ogoteba? expected. When you least expect it to happen. Inki ogwete gokora? You need to be prepared chingaki chionsi. Binto mbire ebike ebike biria nokokwana okona gokwana biri kwa na gwakwana ribere eri endamwamu eye na nini na nini nabo biratotange ntosoa ase ogotoreka. Ento nkoboria iga. Nyasae aracha obotuko boria chikura chikare mambia Kenya. Riria chikura chigakare naki kerabe Naende- how many na- buna bwate enyoka agocha buna omoibi igo buna bwate matiang'i Rigathi roche buna abegete Kalonzo nachagete igoro UDA roche ase omorai bwa ensare sincerely egoteba ng'a nonye the elect The very elect. tunahusishwa in fact who will stand kai togocha konyora ng'a Ene eyemo bori eyio Eh? arachakera World Cup egwakwa emerongo ebere efainali Efainali. ere yagetu kwanza moisonde iga neyende nere rero Spain na Portugal No, no, by the way, naende engaki eyio echikura gochi roche omopira mbanto bare bang'ina bare mbare mbata bono totebe 2027 echi gochi gocha amatiang'i mobwate korwa gusii iga iga erachete bono rirorio narochi korwa and then noroche babosire buna babwate eserekari yabo Agateba tiga torakame eng'ombe era. Bamonyora noche buna babegete. Abanto bonsi bagocha if God cometh that hour. Ebuku egoteba ng'a egento eke ngeche ngaki ngeche sabato ngaki y'obokendu gose y'abakungu bare mo bebwateranete. Chingaki chine ria kera omonto ebwateranete. Akobiti. Ambi what is happening? I have seen chikura echi chiaye. Tibwenyora ase I okwegena. tried ko- ko- kobeka ng'a how could the people be he's our church Inche m- ek- ekerero kiane rero iga nkeria ase ekanisa yaito ya abasabato ba Adventist are you the chosen one are you the chosen generation ero na ekanisa eria ege Laodikia ekanisa entigari Gose igo mogotigara morie ebi- ebitigarete. Eh? Maybe a warning should be passed to abarandi baito. Yes. Ebikuo yateba ng'a no one knows when he is coming. Yeah. Abande twatebire ng'a ngaki gete iga he is coming. You will be surprised and you will be disappointed. Ribaga riokona kwenyora ase omochando omonene buna oyio, nabo twakosaba orarie naende bate ng'aki be prepared all the time. All time. He is coming very soon naende ogocha kwaye iga agocha buna omoibi agocha. Pastor Onye Lameck, twamanyete, agotwerenda Igo. etogachania amatimo Yeah. lakini ase eng'encho totamanyeti bono tiga tumoganye omoibi oyio all through. Sure. Watch and pray so that you may not fall into temptations. Egoteba ng'a in Matthew chapter 26 41. Egoteba igo. Honorable Charles Otundu, moja Nairobi, thank you. Peris korwa Gesunsu asante. Mwana bwa bakinami naye nore iga abwo. Mosori bwa egesusu, sura mbaya. Korwa na mukuru kwa Ruben. Onte Jason Onsembe. Eh, korwa Emachitago, o- Otiso ma, Marata, Bomachoge Bonyang'ande, ereru ria Nyakang'e. Ndabu Lameck nere pastor korwa Eldoret. We need to teach our church members about finance literacy. Book of Ecclesiastes chapter 10 verse 19. Naboigo 7 verse 12. Claudi Nyabuto onte Sesenigwa, Cosmas Mayaka 04 and then Edwin Omwenga, Ruben Osiago, Alex Mauti, Pilipili Hoho, Bonventure Mubisa, Edwin Machabe, Alex Mauti, Victor Mondo, Karen Mauti, Rogers Nyeri korwa Amsterdam, Netherlands. Thank you guys because you are all here. Na nabo twango takogenderera, lakini ng'anchire tobeke iga. Chakera ewiki egocha, bono tiga mbabeke iga. Togochaka saa, togochaka bache mapema, twachaka igo, egoika saa moja igoro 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 igoro, twagenda. Saa mbili na nusu twakorire, twasoa missions reading, naende Nyasaye tiga abasesenie. Amen. Pastor oito iga arenge Nyabigega maate, na abakwani, Pastor Geoffrey Otieno. Naende noo are amo naintwe, natema komorigia iga iga, yachia yanga buna yanga. And then igo, noo are amo naintwe, taragenda ande onsi, etimu yonsi. Oria omboreti ng'a abasubati, naki bataiyo ase etimu yaito. Kogocha next week, ong'ichere Naomi akorokwa bono? Naomi Ombati, morete. Bono twachakire bogera. Natomirwe. Egera aigwe bono. Ochoche nye notacha basubati babere. Yes. Ekero riria gekobwati ntome oyo ang'e babere. Good. Inche nabo eh bono like we intwe togo discuss ntori kwegeria. Narikire ase. Ee. Bono korwa abwo naye okomanya oyonde, Naomi namorete gekora nere omokwa toche ase eng'encho ore omokwa, nabo okore. Onye taiyo naye okomanya oyio okorete korwa iga iga. So that we are having a big team. We can have a panel nonye ya abanto eight. It's possible. And everyone. Naende nobwate ribaga rigiya riogocha ase ekanisa yao, tosange iga. You only need kondikera mkate. Ote- Ochaka seseni esabato, ontebi mkate, timwangocha ekanisa yaito, timagocha ororo, egere nainwe mobe part. And then if you feel like being part of us, intwe ntobwati ntori nto ntwesibeti iga, ng'a goika tobere iga. Inchuo iga moikaranse na inche ndaraikaransa ndaratebiwa korwa iga aria, ekogera abarisia kwanza nabwo ere esoni ere yabo, inche nkoba nko nko nkoba lead korwa igaa. Everyone you have ribaga riokoba part of this panel. Naende goetania abwo, tobwate egepindi kia abasae na ekanisa, ee, abasae na ekanisa. Buna oyo konyora ateba ng'a to teach ekanisa about financial literacy. Naende rero tware gokwanera igoro ye enibo na abasae. Okay. That is what we are talking. We are talking about finances and the youth. Yes. Inki chibesa nko nkobatanga chire so many things I wish you could be here you, you be part of that ng'a naki chibesa chire egetango anene abasae what percentage bare true Christians. We have so many youth in the church lakini ga kobachakire korikwa nabo okonyora are town aa ekanisa yaye millennium lakini kogenda arobo what is it what is the youth naki chibesa chikobatanga gose nki gekogera mokora ng'a ochire korigia naroche ebicha gete yarenge korwa aria mosubati gete omoke abwate akagaka kande gakorokwa esponsor igo inwe mori koigwa binde ruga eywo mori koigwa bono ekero omwaka omonene emiaka emenge. Abanto kobera na sokoro yaye okaete aye nomochikoro, inche nigete na omochikoro oye, kumbe abande bamanyete goteba ng'a kei kai mwarusia paukwa bakao keria ekegori eke ekebe. So we are talking about the youth and the church, so keep an eye with us, chigochi goika chinsa inye iga, ntokwanere about the youth and the finance na ekanisa. The youth, finance and church toe ebinto bitato naki bikobera amo. Nyasaye tiga abasesenie ande onsi ase mokorwa, I'm praying that the Lord who blesses ebiage biaino bichorigwe. Amen. Yes. Naye boigo. Eh, chigasi chiaino onye mokore ebiasara kende gionsi mogokora, momenterwe. Mbuya mono. Tiga torue amaiga na koganeria bonsi abatorigereretie buya ase chingaki echi buya, na kobaganeria esabato engiya. Tiga ntebe ng'a nimbere millennium ase rituko ria rero, then thereafter I think induction nere jambo aria, na Roiko. omwana oa kare, Eh. egochia mogaso. Mogaso, abo okonkia ake, Eh. nigo okoenda saa saba, Eh. naende ompromise saa kumi na ora, Eh. nori ntogende No, na. I'll do that. Thank you. I'll do that. Yeah. So then, happy Sabbath everyone. Igo ndabere township tobwate ogosangereria okonene oo. Nabo nare koganeria bonsi amaya namba ibere I have lost one of my cousins naraire okoroku Mary Biak William korwa ekanisa ya Menyinya na inyagere Nduru Boys ng'umbu aria Okay, pole. abana baye bonsi nomogaka oye William uh, abana Victor and the, and the rest Abwo twakobaganiria amaya chigaki echiga chi'obokendu obonene moremererie uh, gararetwe rituko ria Tuesday aye nigo Wednesday Is there hope for anyone here gotena ase ekina this one you will read for me then we pray um, uh, second second Pete sorry John first John 2 verse 1 and that will be it ntobwate hope not everything is lost by the way we have all the possible uh, means for salvation first John chapter number 2 uh, verse 1 2 verse 1 Yes. Chingaki echi kero gochia gosaberani Egateba Uh, kero gochia gosaberani naintete korwa ng'ore abene gochia ase omosubati okorokwa Jackie Jackie ne journalist timaeti rieta riaye ria kabere otari kwaye korokwa Pearls of Truth Ogembe are Sunshine agakora ecounty ya my sister I know you've lost your dear mother in law Pole. Na nkaga rende mokando nasirete. Naye netigo actually on Thursday. Naro togoteba pole to that big family. Na mwensi pi bari who've lost their loved ones. Bari mwensi pi morwarete, Nyasaye mataye tabwati bokorogoto bonge toratebe ng'a tarasibigwe mato ataigwe gosaba kwaino. Ase okoboko kwaye nkoria okweng'e natanyare kobakonya. Mosesenigwe mwensi. First John chapter 2 Verse 1. Abana baane abake, nkobarikera nde aya iga, erinde timokora ebibe. Korende onye omonto okorire ebibe, ntore nomosaberia ase Tata, nere Yeso Kristo, omonyene oboronge. Amen. The advocate and the father and the judge they sit together. Yes. Bono gakonyigerera ase obwororo obonene, nabe gokoenekia ng'a tindi gosira. Ore tasiri ogosemeria, nothing is out of control ase Nyasae, agoteba buna yarenge, naende nebe bo, amang'ana aya arikirwe abe ekiorokererio gocha ase tore, let's learn and change our ways for the better. Thank you. Amen. Amen. Nyasae tiga ababwate simwensi na eng'encho eyio goika ewiki egocha when we will be here ase elesson eye iga naende tosange twensi we will not be here but meanwhile toyariganie ase eng'encho ng'a he may come anytime. Tosabe. Mochenu naende obuya Nyasae, mbuya mono ase engencho aye Tata oito naintwe nabana bao. Mbuya mono ase ase eng'encho ye ribaga gwatoire erio twegere amang'ana aya amanene, amang'ana agotoinyoria ng'a bwango iga ense eye ngoikere ore omoerio oye, gwatoire ribaga ri'okorigereria riabanyorete abe ritang'ani na gokora ogochora gwaito ase engencho y'amatuko are motwe. Mambia bono twasabire ng'a baria bonsi banyore ribaga ri'okoigwa amang'ana aya iga, aiga ase estudio na isiko, otwabere twensi ogokora gwaito okobe. Ntomanyete ntobwate omwegereri Yeso Kristo oyio okobera ogotosaberania ase obosio bwa Nyasae. Twasabire ng'a kera oyomo anyore ogwancherwa ase obosio bw'Omonene Nyasae. This morning konyora tore abaminto abasiri abamwabo oyominto Mary William korwa Menyenya nasirete Omogaka oye William na abana twabasabeire bonsi obae oboremu ne ekanisa eria atigire. Oyominto Mkate okwanire omoraria omwabo korwa Sunshine oyio osiririe ise biara chingaki echi ne chinkogu chi'obokendu obonene. Twasabire ng'a kero togoetera aya iga onsi, be part of us and give us hope. Mbuya mono ase engencho y'egetaseri eke kia Getembe, emeremo emenene kegokora, goikerania amang'ana yao y'obobani ayio kwatebire ng'a ring'ana eri rirarigwe ase ense yonsi. Twasabire naende obae obong'aini ne chisemi, obae okonyara, riria baikeranie onsi buna erakogwenere. Gosoka tore korwa iga tokogenda ase chikanisa ao ao, emeroberi ao ao y'ogosasima, Twanyora ekense kiabo bakaoiria teri bakwase kera egento kerakoreke. Na ekero estudio ekoenda na ebipindi binde, we pray for your blessings upon each and every one of us, and this is our prayer in Jesus name. Amen. Mbuya mono sing'encho yayo will be going on your request my command starts immediately do as your requests natokoenda twensi Evans na Grace I know you are there igo moganyete ng'a timbakwana ekero monyore ase mogonteberia mokate eh, by the way we are invited na Evans Mbati na Grace oye timu eye buna tore iga na Pastor Karo togende bwoye tochikoire amasesenio togende koragera we are going to eat Oh, yes. eh, tari ng'ende togochi koria we are going to eat well Ensu nekaro. Abanto b'ekanisa mbamaete ebinto tokori white meat gioka. Eh. Eh. Okay. Nto nto invitiri igo nakwana egekoera. Ng'ai Oyo nomo nomo accountant o Mira Westfield. Eh. So eh montebi togende bwango. Eh bono. Batarachenchie goal post. Thank you so much. Tiga tuchake ase amatera ayio nkokwana amatera asogete igoro. Eh, uliniumba vyote gwa Sylvia Rehoboth eh, omonene matera onsi pi asogete rituko rigoma igoroba kwabekande and then we have uh, omosike okorokwa Davin Nyaboke ngocha arege iga ase missions reading naende boigo Cynthia no arege iga rero will be doing the children's story Tokanda Captains and then the other team gatokwanera the youth finance and the church and bionsi bikoruga abwo totagete gokina buya iga ng'a what do they know abakoba part of this ase ogoturika chingaki echi chigoika but meanwhile bono iga amatera agokoira bari mwensi pi more chinyagitari mobegete iga bari more nka mobegete iga iga all of you kera omonto ande onsi asore this is where you need not to miss. Waithera nimaete gokwabegete nere oontora ine ne bayane ontebi ng'a boka Eh. chinse chigoke kwanyorire kiabogete gochia nana gochia so mwensi pi eh, na abanto baino bonsi abairi baino bonsi pi baria babegete getembe tunashukuru because this is where we will be in fact that one reminds me bache bono bachakire goaka chisimi chirequest chiabo chisoe togokora korwa iga ase youtube tokomenana chingaki chiria chia but meanwhile Tosikana ne edageka.